Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, ытыктабыллар ыалдьааччылар, күрэс былдьаһааччылар уонна түһүлгэни тэрийээччилэри. Бүгүн кулун тутар 13 күнэ киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр кыыдааннаах кыһыммыт ааһан, андал саас бастакы ириэриитин биллэрэр күнэ. Дьэ, о кэмҥэ дьоллоох Дьокуускай куорат килбэйэр киэбигэр тоҥдойо саалыга турар Саха Республикатын саамай бастыҥтан бастыҥ спортсменнара эрчиллэр, үүнэр-сайдар, үрдүк өрөгөй Триумф диэн киэҥ уораҕайыгар Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт иккис чемпионата ыытыллар. Бу Судаарыстыбаннай кэмитиэккэ Саха Республикатыгар баһаары утары сулууспа барыта 2 тыһыынча үлэһиттээх, Саха Республикатын быыһыыр сулууспата барыта 200 үлэһиттээх уонна Саха сирин туох баара сүүрэр, көтөр Тырааныспарын хааччыйар Саханефтегаз акционернай уопсастыба 1800 үлэһиттээх уонна ыксаллаах быһыыга-майгыга АХН-нааҕы кылаабынай салалта 2500 үлэһиттээх судаарыстыбаннай кэмитиэт Саха төрүт оонньуута хапсаҕайга иккис түһүлгэтэ. Бүгүн барыта алта ыйааһыҥҥа 104 бөҕөс үс көбүөрүнэн тустуохтара. Былырыын бастакы чемпионакка 214 бөҕөс кыттыбыта. Иккиһи ону боростой Билигин аҕыйах мүнүүтэннэн үс көбүөрүнэн хатыллылар хапсыһыылар саҕаланыахтара. А көбүөргэ 85 киилэ ыйааһыннаах гражданскайдары 26 буолан күрэхтэһиини хаҥалыахтара. Ортоку сытар бу көбүөргэ Судаарыстыбаннай кэмитиэт үлэһиттэрэ 85 киилэҕэ 23 буолан тустуохтара. Үс көбүөргэ эмиэ Судаарыстыбаннай кэмитиэт 95 киилэҕэ диэри ыйааһыннаахтар 15 буолан саҕалыахтара. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Бу Триумф успуорт кииниттэн биһиги хапсаҕайдаһан тустууга нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт күрэхтэһиитин ыыта ыытаары олоробут. Билигин аҕыйах мүнүүтүнэн. Үс көбүөрүнэн Күрэхтэһиилэрбит саҕалан Күрэхтэһиилэрбит саҕаланыахтара. Ити этэрбит курдук бу нэһилиэнньэҕэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт биһи өрөспүүбүлүкэбитигэр бэрт элбэх кэккэ тэрилтэлэр киирэллэр. Кинилэр быыһыыр сулууспа киирэр, баһаары утары сулууспа киирэр, саха нефтегаз быт тэрилтэ үлэһиттэрэ эмиэ киирэллэр. Онон дьэ этэргэ дылы бу үрдэ элбэх нэһилиэнньэлээх, элбэх үлэһиттэрдээх улахан тэрилтэ. Онон бу бу быйылгы дьылга бу күрэхтэһиибит иккис төгүлүн буолар. Күрэхтэһиигэ барыта бу билиги балаһыанньанан сөп түбэһиннэрэн санитарнай бары ирдэбиллэргэ толору эппиэттээн күрэхтэһии ыытыллар. Онон оттон күрэхтэһии кыттааччылара даҕаны, хамаанда бэрэстэбиитэллэрэ даҕаны, судьуйалар бүтүннүүтэ туох баар бу ирдэбиллэри толору тутуһан уонна күрэхтэһии быраабылатыгар сөпкө хаамтаран күрэхтэһиини ыытыахтара. Ол уонна ирдэниллэр манна билигин күрэхтэһиини ыытарга Иннокентий Михайлович Андросов салалталаах улахан тэрийэр комиссия үлэлиир. Киниэхэ улахан солбуйааччытынан үлэлии олорор Геннадий Гаврильевич Алексеев бу барыта структура үлэтин хамнаһын үчүгэйдик билэр улахан уопуттаах салайар дьоҕурдаах дьоннор үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон бу улахан тэрээһин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн дьэ бүтүннүүтэ этэргэ дылы күрэхтэһии тэрээһинэ үрдүк таһымҥа барыаҕа уонна оттон быраабыла хаамыытынан быраабыла быһаарыытынан күрэхтэһиилэргэ ким кыахтаах, ким бэлэмнээх ол кыайыаҕа диэн биһиги бигэтик эрэнэбит уонна күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык барыаҕа диэн эрэнэбит. 85 килэ ыйааһыннаахтары гражданскайдар бэлэхтэрэ Сергей Шарин Орто Халыма, Юрий Заболоцкай Томпо, Кирилл Яковлев, Ян Филиппов бэлэмнэнэллэр. Орто Халыма бу көмөтө ылыллалларын Өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэтэ куттал суох буолуон хааччыйары Кэмитиэт судаарыстыбаннай кэмитиэт үлэһиттэрин 85 килийааһыннарын ыллаллар. Василий Местников, Дьокуускай Саха Республикатын спордун маастара, Александр Савельщиков, Дьокуускай Саха Республикатын спордун маастара, Игорь Сатыренеев, Вячеслав Ефремов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ 95 килэ ыйааһыннаах эмиэ Судаарыстыбаннай кэмитиэт үлэһиттэрэ Семен Федоров, спорт маастара Үөһээ Бүлүү, Алексей Федотов, Хаҥалас ыҥырыллаллар. Ньургун Антонов, Юрий Винокуров бэлэмнэнэллэр. Биһиги билигин экраммыт 85 килиэлээх бөҕөстөр тустар көбүөрдэрин, ол эбэтэр бу көбүөрү көрдөрөр, бу көбүөргэ билигин маастар 85 килиэ ыйааһыннаахтарга барыта сүүрбэттэн тахса киһи кыттыаҕа, бастакы эргииргэ бастакы пааранан киириэхтэрэ успуор маастардара Дьокуускайтан Баһылай Местников уонна Александр Семенщиков иккиэн Дьокуускай куорат хамаандатын бэрэстэбиитэллэрэ. Иккиэн биһиги өрөспүүбүлүкэбит хапсаҕайдаһан тустууга успуордун маастардара. Үс көбүөргэ улуу кинигэ Дмитрий Петрович Коркин иитээччитэ, успуорт маастара, институт Геннадий Хабаров. Аата-үөргэ 85 тилэҕэ Сергей Шарин Орто Халыма, Юрий Заболоцкай Томпо аҕырыылаллар, Кирилл Яковлев, Ян Филиппов бэлэмнэнэллэр. Орто кыһылары бу көбүөргэ таҕыстылар Саха Республикатын спордун маастара, ыксаллаах быһык-майгы кэмитиэт үлэһиттэрэ Василий Местников Дьокуускай уонна Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев Билиҥҥэ чемпионатын икки төгүллээх призера Александр Улахан күрэхтэһиибит главный судьуйатынан Григорий Антонович Захаров. үлэлии-хамсыы сылдьар уонна киниэхэ көмөлөһөр судейскай биригээдэлэр барыта манна күрэхтэһии хаамыытыгар бэйэ көрөн-истэн иһиэххит, билиэххит, көрүөххүт. Оттон дьэ хапсыһыыбыт саҕаланна, онон эҕэрдэлиэхэйин барыбытын, бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлиэхэйин, өрөспүүбүлүкэбит олох-дьаһах нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэ аһаҕас турнир аҕаламмытынан, бастакы паара туста тахсыбытынан эҕэрдэлиибит уонна дьэ уолаттар хапсыһан киирэн бардылар. Биһиги өттө билигин бу биэриилэр араас каналларынан барытынан бара тураллар. Онон үчүгэйдик бириэмэлээх дьоннор холбоммут буоллаххытына болҕойон үчүгэйдик көрүн истин. Баһылай Местников, Александр Семенщиков Көрөргө курдук ити Василий Василий Местниковка бастакы очко бэрилиннэ быһылаах. Александр Контоев уонна Баһылай Стручков кэллэртэн боруос. Сэмэдэлиһэ Семен Федоров үөһэ Уолаттар олус кэтисиһэн тупа-хапсаҕай тустуута, наҕылыччы тустар тустар тустуулара этэргэ ыйыллыбыт бириэмэҕэ иһигэр охтордулар даҕаны оттон сүрдээх судургу быраабылалаах ким урут тайаммыт, ким урут тобуктаабыт, урут охтубут ол кыаттарыны ылар, ону да бары билэбит, өйдүүбүт. Бу биһиги саха норуотун төрүт оонньуута барахсантан хапсаҕа хапсаҕайдаһан тустууга уолаттар тыл үрдээх уопуттаах бэйэ-бэйэлэрэ сыыһа хамсаналлар ону кэтэсиһэ манасыһа сылдьаллар тоһуйдуу итиннэ хамсатан имсэтэн Атаҕынан тэбэн иин көрдө, илиитинэн тардан пилотту сатаан көрдө даҕаны атыннык тахсыбата албаһа иһитэ оҥорбото кыайан ол гынан баран билигин тустуу салгыы барыаҕа ити кыратык тугу тобугун такымын өлөрдө быһыылаах ыарыы кыратык ыйдыбы курдук буолбута буолуо тону тулуйуохха наада Хадан тустуу хаҕаланар ини. Бу улууспа үлэһиттэрэ өттө бүтүннүү даҕаны бары күүс уҥуох өттүнэн, эт-хаан өттүнэн бары толору сайдыылаах, күүстээх уҥуохтаах үлэлииргэ-хамсыырга бэлэм дьоннор буоллахтар үлэҕэ киирэллэр. Онон бу улахан аҥардара бу тэрилтэ үлэһиттэрэ эр дьоннор буолаллар уонна оттон урукку өттүгэр даҕаны билиги да кэмҥэ успуордунан, чуолаан тустуунан уонна хапсаҕайдаһан тустуунан Үрдээҕин дьарыктана дьарыктаммыт уонна дьарыктана сылдьар дьоннор. Онон биллэн турар бары бэлэмнээх тустууктар киирэннэр бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ хамаандаларын чиэһин, тэрилтэлэрин чиэһин көмүскүү сылдьаллар. Онон биһиги кырдьык этэргэ дылы бу бары туох бэлэмнээх дьоннор кэлбиттэр диэн сыана быһыахпытын наада. Василий Местников, Николай Каприлов Дьокуускай уонна Саха Республикатын икки төгүллээх призера спорт маастара Александр Шумовичка Дьокуускай хапсыһаллар. Ол кэмҥэ выставка бастакы кыайыытын ситистэ Мэҥэ Хаҥаластан Юрий Винокуров. Ыҥырыллаллар үс көбүөргэ былырыыҥҥы бастакы Нааллар албас үчүгэйдик чуолкайдык оҥоһуллубат, инньэ гынан этэргэ дылы арааһа тоһуйдуолар быһаарыыларынан кыайыы хотторуу баһара тахсар буолла быһыылаах. Билигин аны бу ити бу көбүөрбүт араас бу кэллэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны түстэ. Ээ бу бириэмэлэрэ бүтэн хаалла инньэ Баһылай Местников кыайыыны истэ. Дьокуускай. Үскэ биэрдэлэринналлары былырыыҥҥы бастакы турнир абсолютнай чемпиона. Биллэн турар, бу маннык күрэхтэһиилэргэ биһиги көрөөччүлэрбит даҕаны, тустууну даҕаны билэр дьоннор оттон төһөнөн элбэх албаһы оҥороллор даҕаны оччонон тустуу көстүүтэ, тустар уолаттар көстүүлэрэ сүрдээх үчүгэй буолар, интэриэһинэй киһиэхэ көрөр-истэр дьоҥҥо интэриэһи тардар буолар. Онон бары күрэхтэһиигэ кэлбит дьоннор өйдүүллэр. Билигин эминэ дьэ түһүлгэбитигэр успуорт маастара Игорь Сапарынеев кыһыл муннукта киириэҕэ уонна кинини утары Вячеслав Ефремов киирэр. Бу иккиэн дьэ эмиэ балайда бэлэмнээх тустууну, хапсаҕайдаһан тустууну сэҥээрээччилэр, чуолкайдык билэр тустууктара киирдилэр. Онон биһиги манна дьэ быһырыга бырахсыылаах хапсыһыылар ол судургу буолла доҕор дьэ Игорь ылан ити киһитин хонноон тардан перевод курдук субуйа тардан ылан баран киһитэ тайанан кыаттарыны ылла онон үрдээх түргэнник барда аны бу күрэх хапсыһыыбыт. Тапсырыытайга үс сылга кыһыл былырыыҥҥы бастакы турниры үрүҥ көмүс призера, өрөспүүбүлүкэ хапсаҕайга түһүлгэтин призера Александр Аринкин, Мырдьыыс, Дьокуускай. Игорь Ефимов Томпо, Айдаан Костиков Дьокуускай ыҥырыллаллар, Василий Ефимов Дьулустан Сатанаскай бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көмөргө былырыыҥҥы бастакы турнир абсолютнай чөмпүйүөнэ Россия Республикатын спордун маастара Игорь Сахаранеевынан баһаарынай охраната уонна Ис дьыала министиэристибэтиттэн Россия спордун маастара Вячеслав Ефремов. Күөх аммыттан Ыгыныгар Дьокуускайтан Айдар Костиков 15 килиэм. Кыһыл аммыттан кэтэһэн турар Игорь Тимов Томпо баһаарай хараҥатын байыһа. Здравствуйте. Каюмов. Ол кэмҥэ А-Төбөккө Мамаматтан Айсен Ефимов уонна Бүлүү тоҕуһуттан университет бөҕөһө Саха Республикатын спордун маастара Саха Республикатын 18 сыллаах үрүҥ көмүс призера Юрий Сергин тураллар. Сергей Егоров Өймөкөөн Петр Слепцов тыа хаһаайыстыбатын университета бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан Дьокуускайтан баһаара хатана хайыһа Айдар Костиков киирдэ. Үс көбүөргэ. Бу көбүөргэ Игорь Сазамнеев, Вячеслав Ефимов киирсэллэр. Айдар Костиков Таатталыы алтарыттаах быраата Айдар Костиков Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандатыттан Европа дойдутугар кытта кыттыбыт өрөспүүбүлүкэ хомус тустууга чөмпүйүөнэ уонна быраатын уһуна бириистэрин хапсаҕайга чөмпүйүөнэ Федор Костиков убайа Айдар Костиков үс сэбиэккэ күөх муннукта тустар тахсааччыта Толкун Оһох Улустан Игорь Ефимов. Уолаттар хапсыһыылара хаҕаламмыта мүнүүтэ курдук буолла. Бу Постников МЧС бэрэстэбиитэлэ куораттан Ефимов Игорь буоллаҕына Вячеслав Ефремов, Россия призера. Томпо бэрэстэбиитэлэ. Ханнык даҕаны бырахсыы барбакка сылдьа быраҕылла илик. Атахха киирдэ үчүгэй баайытык ол гынан баран дьэ төлө төлө тэбэбистэ ок өссө төгүл дьэ быһырыыга баҕас охтороро буолуо охтордо Хапсыһыыны Айдар Постников Дьокуускай куорат бэрэстэбиитэлэ үрдээх үчүгэйдик быраҕан охтордо уонна кыайыыны ситистэ. Наҕараадалар Василий Ефимов Уус Алдан, Дьулустаан Сыроватскай Уус Алдан иккиэн бииргэ улуспалыырын Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Россия аҕа спортун маастара, былырыыҥҥы бастакы турнир чемпиона уонна абсолютнай чемпиона Игорь Соколонеев Намылыһа. Бу көбүөргэ ылыллаллары 85 ыйааһыннаахтарга сүүрбэ ким оҕустустарыгар Түһүлгэҕэ Василий Ефимов уонна Дьулустан Сырываска киирдилэр. Алексей Попов, Сергей Рожин бэлэмнэнэллэр. Тэрилтэлэр Икки частанан ВК-ларга кэлиэхтэрэ. Икки частанан ВК-ларга комментатордыыгын. Прямой эфиргэн ВК-ларга комментатордыыгыт эһиги. Прямой трансляция. Сантала конечно Уус Онон икки Алданнарылар часка редактор Влад Сергеев кэлиэҕэ. 85 киилэҕэ бу көбүөргэ күөх муннуктан хаһан муннуктан Муоматтан Дьулустан Сахалаттан Мин Альбина диэммин. Мин Альбина диэммин турнира пресса. Сүрдээх үчүгэйдик хапсыһа ыйдаллар, тоҕо гынан баран биллэн турар ити уҥа-хаҥас атахтары тылса сатыыллар гынан баран хайалара да охтуон баҕарбата чуолкай ону бары өйдүүрбүт буолуо. Бу билигин устарата итирдиилэриттэн бэгэттиктэриттэн ытыстарыттан тутуһан анньыһа ыйдаллар. Уонна тете албаска киирии киирэргэ бэлэмнэнии хамсааһыннара диэн этиэхпитин сөп. Ити балаһыанньаттан биир очукуону түһэрэтии курдук буолла. Онон ити биир ахсааннара биир иккиэ быһылаах. Онон дьэ көрөрө ити бэгэччигиттэн тутан Дьэкиимэп эрийэ тардан көрдө да киһитэ хам охтубата, хамсыырын хамсаата гынан баран эрийэ тардыыта кыаттарбата инньэнэн охтубакка хаалла. То бу маннык түһүү хапсыһыыларга уолаттар үчүгэйдик Бэлэм албастарын көр аны тэбэн көрдө, тэбэн көрдө. Сыроваскай быһыры хамнатар. Өр сыллаах тохтобул кэнниттэн өрөспүүбүлүкэ көтөҕүллээх призера Сергей Рожины түһүлгээн Түһүккэ таһыгар, көбүөр таһыгар анньаһатыыр Сыроваскай, Дьулустан Сыроваскай. Уолаттар иккиэн биир хамаандаттан тусталлар эбит. Бу биир хамаанда бэрэстэбиитэллэр. Ол гынан баран бу манна билигин хайаан даҕаны бэйэ-бэйэлэрин быһаарсан кыайыыны ылыахтарын наада. Онон өттүттэн биллэн турар бүтэһик сөкүүндэлэргэ бырахсыы баар буолуон сөп этэ. Дьэ билигин даҕаны кэтэсиһэ сылдьаллар киһи үчүгэйдик хомунан тэринэн албаска киирэллэрэ буоллара эбэтэр илиилэрин илиилэриттэн иҥнэриитэ тыытан тиэритэ анньан өрүтэ тардан атаххайан киирэллэрэ буоллартан иккиттэн биирдэстэр сууллуо эбитэ буолуо ону инньэ гымматтар Дьулустаан Шелопов Дьокуускайдаах тыа хаһаайыстыбатын техникума Марсен Протопопов Александр Иванов бэлэмнэнэллэр. Дьэ-дьэ-дьэ буола үчүгэйдик ылла сырыбааска киирдэ. Дьэ уонна ити үкчэтигэ өрө тардан, атаҕын аҥара таҕар киирэн баран өрө тардан ылан тохтуран дьэ киһитин ыраас кыйыны иһитистэ Дьулустаан Сырыбааскай. Ону эҕэрдэлиэхэ булла бу киһибит. Хамаандатыгар нааллаах очукун аҕалла уон Аҕырыллаллар Айсен Рязанскай Дьокуускай, ыксаллаах быһыы-майгыга кэмитиэт Тимур Васильев Ньурба, Александр Ларионов, Уйбаан Анисимов бэлэмнэнэллэр. Аат эбэтэ хапсыһыыны кыайда Амма ааттааҕа Айтал Уйгуров 85 килийааһын гражданскайдар бөлөхтөрө. Абыраллаллар Марсиан Протопопов Уус-Алдан техникума Александр Уйгунов Айсен Рязанскай уонна Тимур Васильев киирдилэр. Айсен Айсен Рязанскай Дьокуускайтан сылдьар, Тимур Васильев Ньурба хамаандатын бэрэстэбиитэллэрэ. Хапсыы саҕаланна, билигин буоллаҕына бу манна биһи бу тэрилтэбит Үс кэмэргэ кыһыл муннуктан Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт эппиэттээх үлэһитэ Айсен Рязанскай таҕыста. Мэҥэ-Хаҥалас Муроматыттан төрүттээх Николай Давыдов республикатааҕы турнирын призера уонна бырааттыы аҕалыһынна бириистэригэр икки Эппиккэ курдук бу дьэ улахан өрөспүүбүлүкэбит тэрилтэтэ өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэтигэр олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт тэрилтэтэ диэн аатырар. Бу улахан тэрилтэ буоллаҕына сүрдээх элбэх хайысхалаах үлэһиттэрдээх, онтуктарыгар буоллаҕына этэргэ дылы өрөспүүбүлүкэ быыһыыр сулууспа диэн баар, баһаары утары сулууспа киирэр, аны Саханефтегазбыт акционернай хампаанньа эмиэ бу тэрилтэ иһигэр киирэр, онно инньэ сүрдээх элбэх үлэһит дьон бу тэрилтэҕэ мустан үлэлииллэр-хамсыыллар, этэргэ дылы инньэ гынан бу ааспыт сыл талата өрөспүүбүлүкэ успуордун министиэристибэтин кытары сүбэлэһэннэр бу ааспыт сыл талата маннык улахан түһүлгэни ыытарга быһаарыммыттара уонна этэргэ дылы быйыл быйылгы дьылга бу күрэхтэһиибит иккис төгүлүн ыытыллар уонна тэрээһинэ эппиппит курдук бэлитээппит курдук дьэ үрдэ улахан хорора ити кэпсиир кэммитигэр буллаҕына Айсен Рязанскай киһитин атаҕыттан өрө тардан ылан баран түннэри көтөн тиэрэ тардан анньан кэбистэ инньэ гынан кыра үрдээх кырыһыбай кыайын иһитистэ бу Бу маннык улахан тэрээһиннээх күрэхтэһиини ыытарга билигин Иннокентий Михайлович Андросов тэрийэр комиссия председателэ киниэхэ холбуйааччынан Геннадий Гаврильевич Алексеев улахан уопуттаах үлэһиттэр бу тэрилтэни күрэхтэһиини тэрийэн тэрийиигэ сүүрэ-көтө үлэлии-хамсыы сылдьаллар уонна билигин күрэхтэһии тэрээһинэ хамсаныы-имсэнии баһаам этэргэ дылы онон судьуйалар даҕаны бэрт элбэх өрөспүүбүлүкэ бастыҥ судьуйалара оройуоннартан кэлитэлээбиттэр. Онон бу күрэхтэһии эппиэтинэһэ уонна суолтата нэһилиэнньэҕэ успуорт сайдыытыгар эйгэтигэр эмиэ туһунан улахан үрдүк таһымҥа турарын бэлиэтиир. Онон биһи этиэхпитин баҕарабыт бу маннык тэрээһиннээх улахан элбэх хамса элбэх дьону Хамсыһыы, хапсыһыыга, күрэхтэһиигэ уһуйа уһуйа турара этэргэ дылы билигин бу бүгүҥҥү күннээҕи өрөспүүбүлүкэбит Ил Дарханын уурааҕардаан олоҕуран уонна бу быйылгы дьылбыт чэбдигирии доруобуйа ыһыла биллэриллибитинэн даҕаны бүтүннүүтэ сөп түбэһиннэрэн маннык тэрээһиннэр өрөспүүбүлүкэҕэ, оройуоннарга хайаан даҕаны инники хамсыыларга доруобуйа чөл олох туһугар, доруобуйа успуорт сайдарын туһугар бүтүннүүтэ нэһилиэнньэ туруктаах буолуутугар барыта ананарын биһиги бары өйдүөхпүтүн наада дии саныыбын. Уонна бу биһиги маннык улахан күрэхтэһиилэри этэргэ дылы билигин төһө эмэ бу хааччахтааһын баарын үрдүнэн бу улахан хааччахтааһын улахан ыарыы кэлэн аан дойдуну барытын аймаабытын үрдүнэн биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр нэһилиэнньэ норуот туһугар дьон туһугар үлэ-хамнас спортивнай да эйгэҕэ барар турарын туоһута буолар. Онон то билигин манан даҕата эттэхпитинэ көр бүтүннэр көтөн кэбистэ киһитин уонна үрдээх астык кыайын иһитистэ. Хапсыырыкайда кыһыл муннуктан Федор Данилов Манчаары сүүрбэлиирис патриотын тэрийэн ыытаары сылдьар Горнай баһаарынай охранатын поеһа. Архан Максимов Дьокуускай, Николай Матаннанов Дьокуускай Буковерга Виссарион Москалев, Семен Кычкин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аах көбүөргэ Үөһээ Бүлүүттэн Түһүлгэҕэ аны бу көбүөрү көрдөрөн эрэбит, бу көбүөргэ дьэ үс көбүөр үһүөн тэҥҥэ үлэлии тураллар, онон бэйэҕит көрөҥҥүт туохтуу бу көбүөрбүтүгэр билигин 85 киилэ ыйааһыннаахтарбытыгар халбыы тустуулар хаамыылара бара тураллар. Ол курдук Федор Данилов киирдэ, бу Горнай бэрэстэбиитэлэ уонна кинини утары Артем Яковлев Сунтаар бэрэстэбиитэлэ тахсан дьэ хапсыһыыларын саҕалаатылар. Абсолютный чемпион Якутии среди молодежи. Терентий чемпионата мира в профессиональном борьбе Никита Валеев, сельскохозяйственный университет и Поло-Дятоградский Усалдан. Победа одержал мастер спорта Никита Бу Валеев. көбүөрбүт ок бастакы эрэтии бэрилиннэ быһылаах күөх түрүкулаах күөх Үс муннуктан көбүөргэ тустааччыбыт Саха Республикатын Сунтаар спордун бэрэстэбиитэлэ маастара Артем Яковлев Манчаары Кыатык Спартакиадатын судьуйа икки эрэтиини төгүллээх призера, көрдөрдө. республика Саната диэн Петр баара. чемпионатын призера, Санкт-Петербург ыытыллыбыт тустуу фестивалыгар Финляндия омук тустуутугар чемпион үрдүк аатын ылбыт Абый ааттааҕа Александр Новиков уонна күөх муннуктан Намтан Быыбар Быкалыырап бирииһигэр республика турнирын абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара Ариан Гоголев, Рустам Иннокентьев, Айсен Копырин бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыы билигин даҕаны халҕанан бара турар, этэргэ дылы хайалара да бырахса иликтэр, үттүөннэ үчүгэй албас оҥоһулла илик. Тулуйан-тэһийэн кэтэһэммит, оттон уолаттарбыт туох албаһы оҥостон бырахсалларын үтүөхэйин дьоммут билигин бириэмэлэрэ да ыһыахтаах, онон ханнык эрэ киһи сэргиир, кэрэхсии көрөр албаһын оҥоруохтара диэн биһиги манна бары кэтэһэр буолуохтаахпыт. Оттон ол хайалара бараҕын охторор буоллар Данил Федоров урутуура эбитэ дуу, Артем Яковлев урутуура дуу? Ол кэннэ үс кэбиэргэ 95 киилэҕэ республикаҕа биллэр атайын спортун маастардара Манчаары Спартакиадын көтөҕүллээх призера, республика призера, Санкт-Петербурга Финляндияҕа тустууларыгар аан дойдутааҕы фестиваль чемпиона Александр Новиков Абый уонна Намтан Сахастыкын спортун маастара Ариан Гоголев исайдалар түһүккэ ортотугар Дмитрия улуу тренер Дмитрий спортун иитээччилэр Дугуҥнаһан атахха киириэх курдук гыналлар да иһитэ киирбэт Сунтаар бөҕөһө тирдиччи албыннаан хамсатан баран киириэх дьэ киирэн көрдө ол гынан баран ситэ киирбэтэ ылла ол наадалаах биир очугун уһурунна киһитэ көбүөр таһыгар тахсан хаалла көмүскэнээри ону ити эмиэ Сыыһа хамсаныы курдук ити көмүскэннэри эргийэн биэриэхтээх оттон инньэ гынан бэйэтэ эргийбэтэ хайдах да гынар кыах суох. Ити киниэхэ биллэн турар күрэхтэһии хаамыытыгар арааһата бу мантыката дьайыан сөп. Бириэмэтэ бүттэҕинэ кэнники очко биэрбит киһи кыаттарыылаах буолан тахсыа буоллаҕай. Альберт Николаев приглашает Альберт Николаев. Андрей Дьяконов, Альберт Николаев эмилалар. Приготовиться Айсена Дьэ, доҕор, Васильева. Ол кэннэ бу көбүөргэ хапсыһыыры кыайда Дьокуускай Николай Матанданов 65 килэ ыйааһынна. Кэмитиэтин Виссарион Башкирёв Дьокуускай уонна Саха Республикатын спордун маастара Семен Кычкин Дьокуускай ыҥырылаллар. Николай Кучуров, Алексей Парников бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ Хахайрус хотонноостутар Александр Новиков Абый, Ариан Гоголев Нам хапсыһаачаллар. 95 киилэлээх гражданскайдар. Бу көбүөргэ таҕыстылар икки Александров быһыыга кэмитиэт эппиэттээх үлэһиттэрэ Дьокуускай дьоһуннаахтара Виссарион Бочкарев уонна спорт маастара Семен Кычкин. Семен Кычкины республикатаҕа национальнай комитет периодын чөмпүйүөнэ. Ол кэннэ сүөһүнү кистэ күөх муннуктана Нам бөҕөһө спорт маастара Бүлүүгэ быыбардык ылар республикатын абсолютно чемпиона Ариян Гоголев. Аҕаныллалар Рустам Иннокентьев Ньурба, Хуртаа күндээтигэр Хелестон оскуолатын чемпиона Максима Мухабириһин абсолютно чемпиона Тиис бырааһа уонна Российскай Федерация көҥүл тустуу спордун маастара хапсаҕайга маастар буолара биир баалга сылдьар Айсен Капрыгин тыа хаһаайыстыбатын университета Николай Борисов Павел Березкин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А-комедия Андрей Дьяконов тыа хаһаайыстыбатын университета кыайда. На ковер А приглашается мастер спорта России, мастер спорта Республики Саха-Якутия, чемпион республики по вольной борьбе, чемпион республики по хапсагаю, абсолютный чемпион республики среди молодежи Олег Чернов, Якутск, Томпо и Айсен Васильев, Верхоянск. Стив Попов, Яков Слепцов, бэлэмнэнэллэр. Үс көмөргө Ньурбаны гына тиис бырааһа Хунтаарга Хелесто оскуолатын чемпиона Максим Оглапиев абсолютно чемпиона Рустам Иннокентьев уонна Уус Алдан төрүттээх Российскай Федерация спордун маастара Иннокентий Халдеев республиканын кытыллаах призера Покровскай куоракка Виктор Михайлов призера Айсен Копырин киирсэһэллэр. На ковре А победаны держал чемпион республики по вольной борьбе, чемпион республики по хапсагаю, мастер спорта России Республики Саха-Якутия Олег Чернов, Якутск. Авралалар Стив Попов Чурап. Бу көбүөр бүтүөр 65 килэллы яһаннаах боҕостарга көрөргө курдук Виссарион Бочкарев кыһыл муннуктан туста сылдьар кинини утары Сэмэн Кычкин иккиэн куорат хамаандатын бэрэстэбиитэллэрэ бу уолаттартан бэйэ-бэйэлэрин кытары элбэхтэ көрсүү буолуохтаахтар уоннаттан балайда уопуттаах хапсаҕайдьыттар оннуттан хайдах Бу үчүгэй баайдык бэгэччигиттэн ылан баайталаан көрүтэлээтэ Сэмэн Кычкин уонна көр тэптэрдэ гынан баран охтубата бэккэ хатыйтаран подсечка диэн албаһа оҥорторо сырытта гынан баран бэйэтэ охтубата тирэхтээх буолан биэрдэ Ол кэмҥэ кыайыы истэ үс көбүөргэ көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Айсен Копырин тыа хаһаайыстыбатын Дьэ бириэмэлэрэ бириэмэлэрэ Биир ыган иһэр, баран иһэр, онон хайдах даҕаны албаска киирэ охсуохха наада. Түргэнник чугас киирэн көрбөккө, сүнньүттэн, илиититтэн хам тутуталаан, Бочкарев Виссариону оҥотторо атахха киирэн көрдө, эмиэ төттөрү таҕыста, киһитэ сөрү-сөпкө харахча уонна ити сэрэтиинэн очугу ылбытынан Сэмэн Кычкин кыайан таҕыста. Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга симпиэрдээх үлэһитэ Семен Кычкин. На ковер вы приглашаются Николай Кучукутов Уус-Майа, Алексей Парников Горный, Борис Романов, Владислав Габышев бэлэмнэнэллэр. Салгыы быйаһыҥҥа Николай Кучутов уонна Уус Майаттан уонна Алексей Парников Горнай улууһуттан тахсан тустуохтара, көбүөргэ киирэн эрэллэр. 15 килэ ыйааһыннаах бөҕөстөргөттөн балай да элбэх киһи бар, 22 киһи кытта сылдьар. Онтон ыйааһын аайы балай да элбэх киһи кыттыыны ыла сылдьар бу күрэхтэһиилэр маннык тэрээһиннэрэ үчүгэй да үчүгэй баҕайытык атахха киирдэ. Кучутап атахтан атаҕын ыыппат. Көтөҕүөн санаталаан ылла, көтөхпөтө, көр өрө тардан, атаҕын өрө тардан таһаарда уонна охторо да охтор. Көр өрө, оо, дьэ охторбото да бу Николай Кучутов. Ол гынан баран бэртээхэй көмүскэнэр албастара Алексей Парников көрдөрдө, атаҕар үчүгэйдик уйуттан турар эбит. Уонна охтубата. Истии Попов Чурапчы уонна Аллайыаха ааттааҕа таас чохтоох диэриэктэри бастакы турнирын Уолаттар көбүөр ортотуттан салгыы тустуулара аҕаланна. Маннаттан дьэ көрбүппүт курдук Кучута үчүгэй баатыга тахтаан барантан түгэни куоттарда диэххэ наада. Билигин ити киһини итинник Парников Алексей атаҕын биэрбэтэ буолуо, билигин Парников бэйэтэ атахтаата. Үчүгэй баата киһи тутура хаампытыгар киирэн көтөҕө, дьэ уонна көтөҕөн охторуо дии саныыбын бу. Олоо үчүгэйдик өрөн тутан баран тиэрэ Алексей кыайыыны Алексей Парников ситистэ. Ситистэ. Кыайыыны тистэ кыһыл муннуктан Николай Кучутов Уус Майа улууһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Борис Романов Мэҥэ Хаҥалас, Владислав Кабышев Дьокуускай, Александр Пинигин, Александр Риманцев бэлэмнэнэллэр. Түһүлгэ ортотугар Борис Романовы кытары Балатсар Габышев Дьокуускай куорат хамаандатын бэрэстэбиитэлэ таҕыста. Борис Романов Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын бэрэстэбиитэлэ. Бу уолаттар дьэ Павел Николаевы утары Ньурба тустууга иитээччитэ билигин Анаабыр улууһун тренерэ Эрхан Нехруков Саха Республикатын Бу эдэр саастаах уолаттар бу тэрилтэлэргэ олус элбэхтэр баһаарынай сулууспа эппиппит курдук сулууспаларын ахсааннара сүрдээх элбэхтэр онно барытыгар эдэр дьоннор үлэлииллэр Сүүрбэлэриттэн төрдүөн биэһин саастарыгар дуу буотун сааста эдэр дьонно эрхаамай күүгүөр күннэри сылдьар дьоннор онон бу тэрилтэ тэрилтэ маннык күрэхтэһиини тэрийбитэ уонна дьоннорун үлэһиттэрин сулууспалыыр дьоннору барыларын физкультуранан спордунан дьарыктаналларыгар утумнаахтык дьарыктаналларыгар условия оҥорбуттарын оҥоро сылдьаллара олус кэрэхсэбиллээх уонна оннук да буолуохтаах Билигин хас биирдии тэрилтэ улахан тэрилтэ улаханыттан кыратыттан тутулуга суох эт-хаан сайдыытыгар чөл олоҕунан олоҕу утумнаахтык дьиэҕэ-уокка киллэрэргэ бүтүн нэһилиэнньэ үрдүнэн хамсааһын, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хамсааһын бара турарыгар сөп түбэһиннэрэр. Онно оннук да буолуохтаах бу биир өттүнэн тэнитии, бу хапсаҕайдаһан тустуубутун бүтүн өрөспүүбүлүкэ сайыннарыы өссө киэҥ эйгэни хабан сайыннаран дьарыктаан дьарыктыылларыгар үлэ-хамнас күүһүрэригэр олохтоохтук ылсан үлэлииргэ-хамсыырга ыйыллар ыйыллар дьыала. Онон тэтэргэ дылы бу мантан тэнитиннэрэн биһиги улуу тренербит Дмитрий Петрович Коркин хапсаҕайдаһан тустууттан саҕалаан көҥүл тустууга көһөрөн олунна дьэ ситиһиилэр ылбытын саха норуота табаарын тыыннааҕын тухары саха бүтэһик саха бүтүөр дылы умнуохтара уһуйа саныыбын оннук улахан тэрээһиннэр билигин бу барыахтара онон биһиги көҥүл тустуубут сайдарыгар бу хапсаҕайбыт тустуута күүс уҥаҕа биллиитигэр тустууктар кылаастары үрдүүрүгэр утумнаах үлэ биир ис хоһооно дириҥ ис хоһоонноохтук барарыгар үлэ-хамнас барар турарын туоһута диэн этиэхпитин наада Уонна оттон маннык тэрээһиннээхтик улахан да тэрилтэлэрбит, кыра да тэрилтэлэрбит бары тустуу, көҥүл тустуу уонна хапсаҕай тустуу да өрөспүүбүлүкэ сайдарын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар буоллахтарына этэргэ дылы биһиги тустуубут өссө өрөйөн-чөрөйөн тахсыаҕа. Биһиги уолаттарбыт аан дойду курдук Европа кэнтиниэнин курдук түһүлгэлэргэ дойдубут чемпионаттара курдук улахан эппиэттээх күрэхтэһиилэргэ уоттаахтык-күөстээхтик тустуохтара кэлэр өттүгэр диэн биһиги бэйэбит көрөөччүлэр даҕаны, исписэлиистэр даҕаны, ыалдьар да дьоннор бары күүтэбит уонна эрэнэбит ыччаттарбытыгар. Онон эт-хаан. сайдыыта, туруктаах буолуу, өй-санаа күүрүүтэ бүтүннүүтэ эбиллэн, дьэ бу улахан тустуубутугар киэҥ түһүлгэлэргэ тахсан кытталларыгар күүс-көмө, тирэх буолуоҕа диэн улуу тренер Дмитрий Петрович хапсаҕайтан саҕалаан көҥүл тустууну сайыннарбытын курдук, өссө саҥа тыынынан өрөйөн-чөрөйөн туран ууллулэхтэрэ хамсыахтара диэн биһиги саныыбыт. Уонна бу көрөрбүт курдук бүгүн күннээхпитигэр бу эдэр да уолаттар тахсан туста сылдьаллара хапсаҕай норуот оонньуута барахсан биһиги тустуубут олугу уурар күрэхтэһиилэрбитигэр кыттарбытыгар күүс-көмө буолар күрэхтэһии хапсаҕайдаһан тустуу күрэхтэһиитэ онно күүс-көмө буолуо диэн бигэтик эрэнэбит уонна көрөбүт даҕаны билэбит даҕаны уонна ону өйдүүбүт онто бу билиҥҥи бүгүҥҥү хапсыһыыбытыгар этэргэ дылы дьэ бу Киирэн тахсан тустан уолаттар бу ылсыһан кырдьык да сорунуулаахтык хапсыһа сылдьаллар. Хайалара даҕаны албаска киирбэккэ, илиитин атаан биэрбэккэ тустуһа сылдьаллар. Көрөрө өйдөөчү ол гынан төбөтүн илиитин хам туттарда. Ити балаһыанньаттан куотар да куоппат да көрөн дьэ дьэ умса таттарда доор. Үрдээ үчүгэйдик төбөтүн уонна илиитин хам тутан ылан дьэ көҥүл тустууга эмиэ улахан туттуллар албастартан биирдэстэрэ. Ону сөптөөхтүк тутунан дьэ инник буолуохтаах. Ол эмиэ көҥүл тустууга киирэр улахан албастар билигин тустуулар хайдыбыт кэмнэригэр бу маннык хапсыһыылары көрөр үрдээн интэриэһинэй уонна киһи даҕаны астынар, үөрэр-көтөр буоллаҕа дии. Егор Сутаков Амма Элиһэ Хаҥалас Хапсаҕайа республикатын призера Николай Давыдов республикатын призера Роман Цыпандин республикатын призера Утассааччыта Уус Алдан тоҕойо Руслан Попов Михаил Тихонов Андрей Васильев бэлэмнэнэллэр. Дьэ да үрдээн интэриэһинэй барыыны көрдөрдө уонна таахтаан баран өрө көтөҕөн таһааран ити киһитин охтордо уонна хамаандатыгар наадалаах киһини иһитистэ. Итинник буолуохтаах хапсаайдаһан да тустуу уонна тутуу албастар бүтүннүүтэ көҥүл тустууттан киирбит албастар эмиэ буолалларын эмиэ өйдүөхпүтүн наада хайдах Ханнык да балаһыанньаҕа биһиги итинтэн тохтообокко тустууга иккиэн көхтөөхтүк тэҥник күүскэ сайдан иһэллэригэр үлэлии-хамсыы сылдьыахтаахпыт. Аҕыраллаллар аакөлөргө Баһылай Сивцев, Уус Алдан техникума, Михаил Герасимов, Хаҥалас, Николай Көстөкүүнэп, Дмитрий Павлов бэлэмнэнэллэр. Федор Данилов киирдэ кэлэр Саха Республикатын спордун маастара бу көбүөргэ кыһаллыбыттар. Былырыын Федор Данилов бу түһүлгэҕэ маастардарын Игорь Сапранеев, Антон Тойтонов кэллэртэн боруонса бэлээллээх. Индияҕа Азия судаарыстыбатын чемпиона, Чурапчыга Манчаары Баһылай 19 патриотын боруонса призера, Кубок 5 төгүллээх хаһаайына, Саха Республикатын Уолаттар Дьөкүө баайтын хапсыылларын саҕалаатылар. Илиилэрин быдьаһан күлүһэн көрөн көрөр үрдээх тахса киирдэ. Кыһыл муннукта тустааччы уонна этэргэ дылы олох түргэнник охторон түһэрдэ. Көрөргө курдук дьэтинник буолуохтаах биһиги хапсыһыылары хапсыһыылары болҕойон көрдөххүтүнэ итинник күүстээх буолуохтаахтар. Өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера Федор Данилов үөһэ Бүлүү. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар кэмитиэт үлэһиттэрэ 95 күнүн аһан төрүөрэхини аһаннаахтар кинилэр иттилэр. Владимир Степанов Горнай, Спартак Григорьев Уус Алдан иккиэн баһаардаах улууста байыастара Айсен Павлов, Данил Моисеев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда күрэх муннуктана үс көбүөргэ 80 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарга Уус Алдан бөҕөһө Руслан Попов. Үс көбүөр кэлдэ. Михаил Тихонов, Мегаполис Андрей Васильев Какой вес? Үс кэмэргэ аҕаатарбыт хапсаҕайдьыта Советскай Союз Саха Республикатын маастара Аҕа Республикатын сүүрбэ биир аан бастакы абсолютнай чемпиона Михаил Тихонов Мегаполис туһунан таҕыста. Кыайыыны түстэ, аах-эбиэккэ күөх муннуктан Роман Сыханов чемпиона Михаил Герасимов Мегаполис. Николай Константинов университет Дмитрий Павлов Чурапчы бэлэмнэнэн ыҥырыллаллары. Бэлэмнэнэллэр ааккабыакка Ылыска биэрбитигэр дьэ улахан көҥүл тустуук улахан ааттаах суоллаах биир тустукпут тахсан тустан эрэр бу Хаҥалас бэрэстэбиитэлэ Михаил Тихонов тахсан тус тустуун наһаалаата кинини утары Андрей Васильев Чурапчы бэрэстэбиитэлэ дьэ хапсыһыы кытаанахты бара турар. Икки өттүттэн балайда элбэх албастардаах, хапсыһыылардаах дьон таҕыстылар. Михаил Тихонов ити хонноох анныттан иин ылаталыы сатаан көрдө даҕаны кыайан ылбата. Чурапчылар хамаандаларын өрөспүүбүлүкэ түүлээх тренерэ Кирилл Захаров, Дмитрий Петрович эдэр үөрэнээччитэ билигин ата сааһын балайда сиппит, эппиэттээх үлэлэргэ сылдьар тренер кэлэн илдьэ кэлэ сылдьар. Онтон бу Михаил Тихонов буллаҕына этэргэ дылы Баһылай Петрович Уваров үөрэнээччитэ кини Баһылай Петрович Уваров бары билэргит буолуо биһиги өрөспүүбүлүкэбит үтүөлээх тренерэ Российскай Федерация физическэй культураны спорка үтүөлээх үлэһитэ билигин даҕаны уота күүһэ умуллубакка көҥүл тустуу сайдарын туһугар үлэлии хамсыы сылдьар Дмитрий Петрович үөрэнээччитэ буоларын эмиэ бэккэ билэҕит. Онон этэргэ дылы Дмитрий Петрович сиэн уолаттара киирэн туста сылдьаллар. Өр-өрө дьэ хапсыыга быраҕыылара хайдаҕын да көрүөххэ наада. Хайдах туох буолбутун тустууктарбыт быраҕыстылар. Михаил Тихонов өттүк курдук ылан бырахпыта ол гынан баран умса түһүүтэ бэйэтин кини буолан хаалбыта онон да кыайыыны Михаил Тихоновка биэрдилэр онно утарылыһыы ким даҕаны утары эппэтэ судьуйалар быһаарыыларын сөпсөстүлэр Хапсыһыны кыайда Арассыыйа спортуннар отур катнаакыл астаах маастара, Саха Республикатын спортун маастара, Көбүөр судьуйата, түһүлгэбит судьуйата Геннадий Хабаров олох чуолкайдык быһаарда, онон туох да мөккүөрэ суох Михаил Тихоновка кыайыы бэрилиннэ. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Данил Моисеев Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт. Егор Пара Аакабиэргэ Ион Болтунов көҥүл тустуга Россия спордун маастара, тыа хаһаайыстыбатын университета уонна хапсаҕайга Саха спордун маастара Леонид Попов Тааттаҥа ылаллар. Бүөтүр Тимофеев, Никита Хименов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Биһиги көбүөрбүтүгэр бу көбүөргэ билигин салгыы тустуохтара Марк Барашков Уус-Алдан бэрэстэбиитэлэ тахсыахтаах кыһыл муннуктан ол тахсан кэллэ. Таҕыста уонна кини утары Түргэн спортивнай кулууп бэрэстэбиитэлэ Прокопий Петров тахсыа. Бу дьэ эмиэ итиннэ тустуулар булуохтаах. Прокопий Петров 2 сүүрбэ киилэ баран Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Эҥсиэли хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, бырааттыы наҕылыһына теннистэрин чөмпүйүөнэ. Ол кэмҥэ бу кэлиэргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Амма бөҕөһө Егор Барашков ааспыт нэдиэлэҕэ Егор Барашков кыайыыны истэр. Аҕырыллаллар Саха спортун маастара ааспыт Былырыыҥҥы бастакы турниры Өлүн көмүс призера Дмитрий Михалеев спортун маастара Таатта кырыллар Захар Санников Михаһаҥалас Леонид Стрекаловскай Михаил Гоголев бэлэмнэнэллэр. Аа көбүөргэ кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара Петр Ильич Алексеев бирииһигэр республика чемпионатын призера. Томпоҕо Юрий Васильев республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона Леонид Попов киирсэрэ. Владимир Аммосов приһин абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар үс төгүллээх чемпиона, алта төгүллээх призера Леонид Попов күөх Утарсааччыта Манчаары Баһылайы уон үс сыллаах уон тохсус татыйаалын ыччаттарга боруонса призера, республика улардараны эрчимэн кэлбитин абсолютнай чемпиона, көҥүл тустууга Россия студеннарга көтөҕүллээх призера, Россия спортун маастара Ион Бартунов. 2 тыһыынча Юппаһовка Роман Сахандин республикатааҕы турнирын чемпиона Ион Болтунов кыһаммытын. Бу билигин аа көбүөрбүтүгэр Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан Манчаары сүүрбэһис Сергей Лукин республика турнирын уон алтыһыллаах абсолютнай чемпиона, республика уон уонна уон сыллардаах икки төгүллээх боруонса призера, ис дьыала министрин түһүлгэтин икки төгүллээх боруонса призера, Геннадий Попов билигин чемпиона, үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Дмитрий Анатольев, Владимир Андросов үс төгүллээх чемпиона, Икки өттүттэн бэйэ-бэйэлэрин билсэр балайда бэйэлэрин холлорор уопуттаах тустууктар тахсаннар хапсыһа сылдьаллар. Онон билигин хардары-таары уолаттарга очукуо хэрэтии бэрилиннэ, онон кымньыыланнылар диэн буолар. Бу кэнниттэн хапсыһыыны да сытыырҕатыахтарын наада. Онон Болтунов Ион даҕаны уопут бөҕөтө тустуук буолла. Онтон Леонид Поповун эмиэ биир оннук ыйааһынына күнүнэн анньан көрөр уонна ол илиитин олуйа тардан Болтунов Ион албаска киирэ сатаата даҕаны кыаллыбата. Онон өссө күүтүөххэ, кэтэһиэххэ, ханнык албаһы оҥороннор бэйэбит кибиһиитин үөрдэллэр бырахсаллар. Онтон дьэ Дьэ киирии тахсыы көр болтун юон хамсаныыта имсэниитэ элбээтэ гынан баран күттүөннээх Тоҕута тардан, хамнатан, хаадьаҥнатан киһи көрөр дьэ күнүн анньытылаан көбүөр таһааттыан иҥин баҕарар. Ок үктэннэрдэ, үктэннэрдэ. Ити балаһыанньаҕа ол гынан баран көбүөр таһа тахсыбыт итиннэ араата Республика призера Юрий Васильев Ээ, уос бириэмэлэрэ бириэмэлэрэ бүтэн хаалла. Онон да кыайыыны Леонид Попов Леонид Попов Хаҥалас Үһүлэрэ фонда Сэмэн Максимов, Евгений Алексеев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ Таатта уолаттара Өссө салгыы көрөбүт манна бу ыйааһыҥҥа 95 килэ күүстээхтэр ыйааһыннарыгар этэргэ дылытан 14 тустуук бар. Онон балайда тириттэхтэринэ хоруттахтарына бириистээх миэстэ киирсиэхтэри билигин Хаҥалас бэрэстэбиитэлэ Тимофеев Бүөтүр Тимофеев таҕыста. Кыһыл муннуктан кини утары Никита Семенов Сунтаар бэрэстэбиитэлэ Николай Иванов кытта киирсэрин кыайыытистэ Аҕа Иликтэ 19 сыллаах Беревэй нүөмэрдээх чулуу хапсаҕайдьыта Николай Иванов таатталуоха. Үс кабиэргэ бөҕөстөрбүт бөдөҥүүллэр. Дьэ, уолаттар наалыччы, наалыччы хаалаатылар, сүрдээн бэлэмнэнэн олох утарыта киирдэхтэринэ көрүстэхтэринэ көмүскэнэргэ бэлэмнэнэ сылдьаллар, хамсатан-имсэтэн урутаан албас оҥорор буоллар олус астаах буолуон сөп этэ. Ону өйдүүллэр гынан баран тэринниилэрэ бытаан, тэринниилэрэ бытаан. Кыайыгы кыһыл муннуктан былырыыҥҥы турнир үрүҥ көмүс призера спорт маастара Дмитрий Алексеев таатта. Аҕырылалла Леонид Стрекаловскай Дьокуускай, Михаил Гоголев Уус Алдан, Афанасий Кучутов, приготовиться Афанасию Кучутову. Максиму Исаенко. Дьэ билигин даҕаны ханнык балаһыанньаҕа туох албаһы оҥороннор охторсоллорун толкуйдууллар, тутуһа сылдьаллар, сүнньүлэриттэн, холлоруттан, санныларыттан тутуһа сылдьаллар, икки өттүттэн коо дьэбэккэ даҕаны киириэх курдугунан баран Тимофеев ити-иһитэ киирбэтэ, тэйэн хаалла киһититтэн. Дьиҥинэн Сэмэнэп дьиҥинэн бэйэтэ Урутуура буолла кини күнүнэн арыый көстүүлээх курдук көстөр киһититтэ. Эбилиин даҕаны биликтэһэн бу тутуһа сылдьаллар хайалара даҕаны чуолкай албаһы оҥорон олох охторсуох көрөрө Никита Семенов тэбитэлээн көрдө уолаттар сүүстэрин ылан анньыһан ылыах курдук гыналлар дьорҕойсуу итинниттэн албаска Мордьоотоспокко албас оҥорон охторсуохха наада этэ көрөрө көбүөр көбүөр судьуйаларга ыҥырдылар. Дьэ, атахха киирэ сатаата да кыаммата. Тимофеевин Кииртэлиир органа баран Никита Семенов күөннээх күөннээх курдук киһитин ити чугаһаппата албаска киирэ сатаабытын төттөрү анньан кэбистэ уонна билигин эмиэ ити куустуһуу хапсыһыы балаһыанньатыгар сүнньүттэн тардыалаһыы илиилэриттэн тардыалаһыы буолуталаата. Прокопий Сергеев Амма спорт маастар республика көтүгэлээх призера Иван Сильвестров Мэр Хаҥалас бүтэһик Бэккэ даҕаны хаалатыллыр гынан баран дьыала кыайбат көр оо дьөрөлөөр Сэмэнэп үчүгэй баата атаҕыттан хабан ылла киһитин уонна охторбото ол гыныма көбүөр таһыгар тахсыбытынан сибээстэ биир очукуону Никита Семенов сурунна Тимофеев көмүскэнэн көбүөр таһа тахса хаалда көмүскэнэ сылдьар. Оп! Дьэ бу ылан эрийэ охсубутугар киһитэ аны сууллан түстэ. Дьэ инньэ Никита Семенов ыраас кыйын иһитистэ. Сунтаар бэрэстэбиитэлэ Никита Семенов быраһыырыгар ыраас кыйын иһитиһэн дьэ кырдьык наадалаах кыйын ылла. Эбээн Бытантай Дьокуускайдааҕы детскай оскуола-интернат Евгений Алексеев Уус Алдан Арассыыйа аҕын спордун маастара Дьулустан Андреев, Уйбаан Алексеев бэлэмнэнэллэр. Дьэ, түһүлгэбит ортотугар Сэмэн Максимов, Евгений Алексеевтыын тахсыахтара. Евгений Алексеев Уус Алдан бэрэстэбиитэлэ, Сэмэн Максимов Эбээн Бытантай бэрэстэбиитэлэ. Дьэ, онон үрдээн интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа. Максим Исаенко, Жиганск. Приготовиться борцам веса до 85 килограммов второй круг. Василий Местников, Игорь Сапронеев. Тустуу хааланна. Бу Василий Местников, Семен Игорь Максимов Сапронеев бэлэмнэнэллэр. киһититтэн арыый намыһах буолан биэрдэ. Женя арыый да өндөс эбит. Руоһунан улахан курдук. Уонна тустар күрэхтэһиилэргэ кыттыбытынан игин уопута сүрдээх улахан Евгений Алексеев бу хапсаҕайдаһан тустууга кэнники кэмнэргэ түһүлгэлэргэ сүрдээх астык кыайыылары ылаттыыр ылаттатылаан эрэр. Онон биһиги этэргэ дылы бу норуоппут оонньуута хапсаҕайдаһан тустуубутугар Женя бэйэтин миэстэтин булбут тустуук быһыытынан билиниллэр. Онон Сэмэн Максимовка улахан эппиэттээх утары киирсии буолуохтаах көрөрө киһитин илиититтэн сулуйа тардан такымыгар атаҕар кииртэниэх курдук гына талаата даҕаны Сэмэн муона кырыҥын кылгас буолан арый салла быһыытыйан ситэ киирбэтэ. На ковер приглашаются борцы весом до 85 килограммов. Василий Местников, мастер спорта Якутск, Игорь Сафронеев, мастер спорта Намский улус. Бэлэмнэнэр Семен Алексей Попов. Максимов өссө атахтаата, хаҥас атаҕыттан ити тутан хамсата сылдьар дьэ Евгений охтордор оо дьону бэйэбит оҕуннубут ити атаҕын кууһа сылдьан эрийэ түһэн Семен Максимов бэйэтэ охтон хаалла онон ыраас кыайыыны Евгений Алексеев ылла улаханнык тириппэккэ кыайда быһыылаах аҕыйах хонуктааҕыта Эникэнти халдыйа билиһин абсолютно чемпионан ол кэннинэ Хаҥалас хапсаҕайын уонна Эҥсиэлэ хапсаҕайын абсолютно чемпиона Евгений Алексеев Уус Алданна. Бу кавертан А кавертан ылыллаллар мас тардыһыытыгар уонна хапсаҕайга Хакалеспука спортун маастара Дьулустан Андреев Ньурба, Уйбаан Алексеев Бүлүүтээ Пиэттэнгэс, Николай Никифоров, Дмитрий Николуков бэлэмнэнэллэр. Бу кэмиэргэ иккис эргиир хааланна. Дьэ, түһүлгэбитигэр маастардар Ньурба бэрэстэбиитэлэ Дьулустан Андреев таҕыста. Бу Дьулустан Андреев маастардыһынан эмиэ күүскэ дьарыктанар улахан ситиһиилэрдээх маастар буолар. Ону утары Бүлүүттэн педучилище бэрэстэбиитэлэ, педагогическай колледж бэрэстэбиитэлэ Иван Алексеев таҕыста. Иван Алексеевич намчы, намчы көрүҥнээх киһититтэн бу ыарахан ыйааһыҥҥыттан 95 киилэни толору үктүүр, онтон аһары үктүүр дьоннор бары киирэллэр. Онон ким эрэ арый намчы, ким эрэ арый истээх-үөстээх, сарыннаах, көстүүлээх буолар. Оннук да буолар ыарахан ыйааһыннаахтарга онтон Уонна Мэҥэ-Хаҥаластан маастар нуорматын толорон бара сылдьар Сергей Захаров киирэллэрин 90 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарым. Иннокентий Кузьмин дойдутугар бэйэтэ тимиртэн гантыал штанга оҥорон баран бу ыарыы кэмигэр Көрөр көбүөр таһын таһыгар тахсан хаалла быһылаах инньэнэн аны биир очукуону сүүйтэрдэ туох булуох ким биир халгыы тусталлар хапсыһыы бара турар улахан күөннээх киһиэхэ Дьулустааҥҥа оттон Иван киирэрэ биллэн турар уустуктардаах уустардаах арай ону дэлби туора-маары хамнатан Ууга-уокка түһэриэн сөбө ити куустустаҕына биллэн турар сабырыйтарар буолла. Дьулустаан бөдөҥ-хадаҥ көрүҥнээх Бастакыһытыгар уонна хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, ис дьыала министрин түһүлгэтин чемпиона призера уонна республика хапсаҕайга призера Дьулустаан Андреев Ньурба Оо, дьэ бу кууһа өйдөн ити эрийэ охсон кэбистэ. Кыайда. Кыайыыны Дьулустаан Андреев Ньурба маастара ситистэ. Ити оннук да буолуохтаах ол Иван Намчы буоллаҕай. Ол кэмҥэ Василий Местников Дьокуускай Хаҕай спордун маастара ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт эппиэттээх үлэһитэ уонна Намнааҕы баһаарынай хараабаттан Россия уонна Хаҕай спордун маастара былырыыҥҥы бастакы турнир 85 килэҕэ 42 киһиттэн чемпиона уонна абсолютнай чемпиона Игорь Сафронеев киирсэллэрин. Игорь Сафронеев республика норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын абсолютнай чемпиона. Ол кэмҥэ Ньурба Ньургуна кыһыл муннуктаны Сунтаарга Василий Федотов, Максим Омуһан республикатааҕы турнирдарын чемпиона Николай Никифоров Ньурба уонна эмиэ маастар нуормата биир Түһүлгэбит ортотугар Дмитрий Нехоруков Николай Никифоров уонна Дмитрий Нехоруков диэн Ньурба улууһун бэрэстэбиитэллэрэ таҕыстылар. Дьэ бу икки уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытарыттан бииргэ үлэлээн-хамсаан дьарыктанан бэйэлэрин бэркэ билсиһэр дьоннор. Онон түһүлгэҕэ хайдах тусталларын көрүөхпүт. Ким кыайыылаах тахсар эбитин бу хапсыһыыга бэйэлэрэ быһаарсыахтара да быһаарсаары киирдэхтэрэ. Бачча ыраах сиргэ кэлэн баран. Этэргэ дылы атын киһини кытары хапсыспыттара эбитэ буоллар бэрт буолуо эбит да ол билигин күрэхтэһии бастакы куруугунан бүппэт, салгыы тустуулар бара туруохтара, онтон атын уолаттары кытары тустан күүстэрэ холонуохтара. Оттон билигин билигин дьэ хайалара ордугун бу хапсыһыы быһаарыаҕа. Көрөрө Дмитрий киһитин куттаан атахха кииртэлээн иһин ылаттаан көрөр даҕаны салгыы сүөдү чуолкайдык киирбэт чуолкайдык киирэн хаалара буоллар киһитэ соһуйан да баар биириэн сөп этэ буоллаҕай. Аграралла Дьулустаан Сокуронов Алексей Попов, Сандала Конечников Сергей Рожин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көлүөкэ кыайыыны истэн, Мэҥэ Хаҥаластан ис дьыала министртүөтүгэр чөмпүйүөнэ Сергей Захаров Аҕырыллаллар Сергей Михайлов Таатта, Владимир Киселяков Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ 95 киилэҕэ диэри кэмитиэт үлэһиттэрэ. Тустубаккыт диэн замечание бэрилиннэ, тарбахтаһаҕыт диэн буолла, онон дьэ тарбахтаспакка игин оттон үчүгэйдик тустуохха, албаһы ситэри толору оҥорон Арыый да тэтимнэрин түргэтэтэллэрэ буоллар, сыыһа-халты туттунуулара элбиэн сөп этэ, ону олус наҕылыччы тусталлар, инньэ гынан ити тутуһан тутуһан итинник тон албаска киирэ гына хамсатан-имсэтэн түөрэ күөрэ лаҥкы түһэрэллэрэ буолла бэрт буолуо эбит. Алексей Попов кэтэһэн турар, 15 киилэ. Ыраах Муомулуоҕуттан Дьулустаан Сапронов ылырыллар. 85 киилэ бу көбүөр кыһыл муннук. Бэлэмнэнэллэр Сандала Конечников, Сергей Рожин. Дьулустаан Сапронов Никифоров Николай бэйэтэ тукууһуталаан көрүтэлиирдээн эмиэ иһит оҥорбот курдук көстөр ити өйөһөн төбөлөрүттэн анньыһан куустуһан бара сылдьаллар, хам тутан бырахсыахтарын баҕарсаллар да хайалара да бэйэлэрин хам тутуһар кыахтара суох буолла. Ол иһин буоллаҕына дьэ этэргэ иһин тэтимнэрэ арыый түргэтээбит курдук буолла, араһа да бириэмэ бүтэрэ чугаһаата дуу, хайдах дуу дьэ хамсаталлар, ол гынан манна буурда хамсаннахтарына хайалара даҕаны охтубата буолуо, онон бириэмэ бүттэҕин өттөн эмиэ ким сэрэтиилээх Ол кыаттарыыны ылара буолуо. Сандал Оконешников Уус Алдан уонна Саха муспатын маастара Сергей Рожин Дьокуускай ыҥырыллалларын Федор Данилов, Архан Максимов бэлэмнэнэллэр. Дьэ үчүгэй баҕайытык Николай Никифоров киһитин дьэ хамсатан эрэр, тардысалаан көрөр, бэйэтэ илиитин илиитинэн атаҕар киирэ сатыыр. Тоҕо гынан бириэмэ эппитим курдук ити бириэмэлэрэ бүттэ, онон так аҕыйах сэрэтиилээх киһи Дмитрий Нехоруков кыайыыны иһитистэ. Сантала Конечников Уус Алдан Бэйэ-бэйэлэрин бэссээдэрэ бэрт буолан улахан албаһы охторсор албаһы оҥорсубакка ити. Хапсыгыны кыайда Дмитрий Нехруков Ньурба. А көбүөргэ ылыллаллар көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга хакын спордун маастара Дьэ, Антон билигин Корякин бу ыйааһыммытыгар уонна 95 Сергей килэттэн Татаринов үөһэ ыйааһыннаахтарга бүтэһик бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ паара киирэр бу ветераннары эргииргэ Александр манна Устинов, Антон Семен Корякин Собакин. Мэҥэ Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалас бэрэстэбиитэлэ успуорт маастара Дьэ, А көбүөрү ону утары Амма бэрэстэбиитэлэ Модун, Модун Амма бэрэстэбиитэлэ Сергей Татаринов таҕыста. Сергей Татаринов бу Святослав Татаринов биһиги улахан маастарбыт тустууппут уола. Онон тустууга сыһыаннаах кыра эрдэҕиттэн сыстыбыт оҕо онон Антон Корякин Көҥүл тустууна хапсаҕай Маннык маастара хапсыһыыларга, уонна күрэхтэһиилэргэ тэрилтэтин чиэһин элбэхтэ көмүскээбит хапсаҕайдьыт. Онон биһиги уонна боксаҕа Андрей Федотов бирииһигэр бүтүн Россията турнир Антон Антон Корякины тустууну хапсаҕайдаһан тустууну сэҥээрээччилэртэн бары бэккэ билэҕит бу эмиэ Мэҥэ Хаҥалас бэрэстэбиитэлэ көрдө үчүгэй баатык киирэн бу көрдүгүт Олуйан, нуруоктаан олуйан, хонноонтон умсан, атаҕыттан, илиититтэн. хам кууһуталаан охтордо уонна ыраас кыайыыны Антон Кэрээкин Күрэхтэһиини урут тиийбитинэ аны Сергей Татаринов кыайда. Кэрээкин кыаттаран таҕыста Хапсыгыны кыайда Сергей Татаринов. Ис дьыала министрдэригэр өрүн көмүс призера Модун Амма. Албаһы оҥорооччута Антон Кэрээкин ол Кыайыны түстэ Владимир Вишняков иһэбили. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар 95 киилэлээх бөҕөстөрүн. Аҕа спортун маастара Семен Федоров, Үөһээ Бүлүү, Ньургун Антонов Ньурба, Алексей Федотов, Юрий Винокуров бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайбыта Республика көтөҕөлөөх призер спорт маастара Сергей Рожин Дьокуускай. Киирэллэр Федор Данилов Горнай, Архан Максимов Дьокуускай Буковерга, Артем Яковлев, Николай Матасанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Хахайрын спортун маастардара Амма тустуук оскуолатын иитээччитэ Таатта бөҕөһө Александр Устинов уонна Чурапчыттан Мырыла оскуолатын дириэктэрэ Хахайрын спортун маастара Семен Собакин. Семен Собакин 2000 сылга Покровскайга ыытыллыбыт республика норуоттарын икки спортивнай оонньууларын призера, Петр Ильич Алексеевка иһигэр республика чемпионатын призера, Бөҕө Тарҕай билигин чемпиона, Мырыла орто оскуолатын дириэктэрэ. Утарсааччыта республика 2019 сыллаах призера, спорт маастара Александр Устинов Таатта. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Горнай баһаарына кыраанатын байыаһа Федор Данилов иккис кыайыыта итистэ. Аҥырыллаллар Артем Яковлев Сунтаар, Николай Матаннанов Дьокуускай, Виссарион Бочкарев, Николай Кучутов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ Саха Республикатын сүүрбүс түргэннэри эдэттэрин абсолютнай чемпиона Петр Ильич Алексеев билиигэр республика чемпионатын Түһүлгэ ортотугар ити этэргэ курдук саҥа сабаакыннаах киирдилэр, хапсыы хайдах буолан хаамыытын көрүөххэ дьэ этэргэ дылы бэйэ-бэйэлэрин билсибит тустууктар Абыраллаллар үс көбүөргэ Алексей Федотов Хаҥалас, Юрий Винокуров Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр былырыыҥҥы Өлүҥ көмүс призер, республика призера Александр Алинкин, Дьокуускай, Игорь Ефимов, Томпо. Приготовиться Кусаину Музафарову, Айдару Постникову. Аа көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Александр Устинов оҕо сылдьан көҥүл тустууга 1996 сыллаахха аан бастаан ытыллыбыт Азия оҕолоро норуоттарын Билигин даҕаны да хапсыһыылары тугу да баһаарбакка сылдьаллар. Так, Сэмэн Сабаахын күөх муннуктан тустары көрөргө курдук оннук хайдах буолан иһэрин көрүөхпүт. Александр Устинов. Ол кэнниттэн Бүлүүгэ баһылык Мээсэ билигин призера Өрөспүүбүлүкэ 2019 сыллаах призера Владимир Андросов Геннадий Попов республикатааҕы турнирдарын чөмпүйүөнэ, Халбеев бирииһин былырыыҥҥы призера. Утарсааччы Семен Собакина күүстээхтэр түмсүбүт, бөҕө тураҕай төрөөбүт үөскээбит Чурапчы Мырылатын орто оскуолатын дириэктэрэ, Саха Республикатын спордун маастара, 2 сылга Покровскайга ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ норуоттарын иккис спортивнай оонньууларын призера, Республика Петр Ильич Алексеев бирииһэ чемпионатын призера. Хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Юрий Винокуров Мегаполос баһаана гранатын байыаха. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар былырыыҥҥы турнир 95 киилэҕэ 23 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын 14 сыллаах чемпионатын 28 киһиттэн боруонса призера, бырааттын аҕалыһына бириистэрин үрүҥ көмүс, Роман Сыпандин бирииһин боруонса призера Александр Аринкин кыһыл муннук. Ол кэмҥэ кыайыыны түстэ Аҕа спордун маастара, республика билиҥҥи призера Александр Устинов Таатта. Хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан Дьокуускай дьоһуннааҕа Николай Матаннанов. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Ньурба Амма аттааҕа 1990 сылга тустуу республикатааҕы фестивалын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона, Аммаҕа Николай Давыдов бирииһин абсолютнай чемпиона, Мэҥэ Хаҥаласка Роман Цыпандин бирииһин абсолютнай чемпиона Николай Бахтаахов Амма уонна Уус Алдантан Андрей Протопопов, Александр Уллумин, Василий Винокуров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көмөкө кыайыны тистэ, кыһыл муннуктан былырыыҥҥы түһүлгэ үрдэ үстүүттэн үрүҥ көмүс призера Александр Аринкин Дьокуускай куорат. Аҥараллаллары Косаин Музафаров Уус Алдан, Айдаан Постников Дьокуускай үс көбүөргэ ыҥырыллаллар. Василий Ефимов, Айсен Рязанскай бэлэмнэнэллэр. Николай Баттаахап ыҥырыллар Амма. Николай Баттаахап, Ньурба Ньургуна Амма аттааҕа. А көбүөргэ кыһыл муннуктан ыҥырыллар Николай Баттаахап. Күөх муннуктан Андрей Протопопов таххаллара Мусалтан Николай Баттаахап өссө биирдэ көрөллөр. Көрөн кэбиһин 90 сыллаахха тустуу республикатааҕы фестиваля хапсаҕайга абсолютнай чемпиона Николай Баттаахап таххан иһэрин. Ол кэннэ бу көбүөргэ кыайан истэ күөх муннуктан Николай Кучутов Ити эппиппит курдук Николай Баттаховы ыҥыраллар. Николай Баттахов таҕыста. Күрэхтэһиилэри хапсыһыы билигин саҕаланыаҕа. Николай Баттахов Манчаары Николай Баттаховка Амматтан тустар бэккэ билэр күүстээх маастар. Хапсаҕайдаһан тустуу маастардара түһүлгэ битигэр ыйааһын аайы элбэхтэр. Оннуттан дьэ хапсыһыылар сытыы кииннэр кыттар буоланнар күрэхтэһиилэр сытыырхайаллар диэн этиэхпитин эмиэ сөп. Ойдахыттан ханнык даҕаны хапсыһыыларга күүстээх маастардар ыйааһын аайы бааллар. Оннуттан ити дьоннору кыайаары эдэр ол баттааха батахха киирдэ сүөбэ тоогунама киирдэ сүөдэ киһитин оҕолордо бистэ уонна ити ыраас кыайыны эрэллээхтик ылла. Онон биһи маастардар кытталларыттан үөрэбит, тоҕо диэтэххэ кинилэр уопуттара, кинилэр билиилэрэ-көрүүлэрэ эдэр уолаттарга Аҥарыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылыстарьяны чөмпүйүөнэ Үс кыһыл буолаллар, кинилэртэн эдэрдэр үөрэнэн иһэллэр буоллаҕай. Онон ханнык албастар оҥороннор охторбуттарын барытын билэ-көрө сылдьыахтарын наада. Василий Винокуров Дьокуускай. Бэлэмнэнэллэр аата биэрдэ Сергей Шарин, Кирилл Яковлев. Ол кэмҥэ Ыскамерка кыайан күөх муннуктан Тааттаттан тардыылаах Дьокуускай дьоһуннааҕа Айдар Постников, Баһылай Ефимов, Уус Алдан, Айсен Рязанскай Дьокуускай ыҥырыллаллар, Дьулустан Сырыбааскай, Александр Ларионов бэлэмнэнэллэр. Айдар Постников этэргилэ өссө биир наадалаах кыайыытын ситистэ. Кэтигирдик уолаттар ыйааһын көбүөрдэринэн үс көбүөрүнэн хардары кыайсыылар буола тураллар. Ону биһи билигин бу биһи көбүөрбүтүгэр буоллаҕына бу А көбүөргэ тустубут бара турар. Ол кэмҥэ үстүбэтгэ кыайын истэ күөх муннуктан бырааттын аҕалыһын бириистэригэр биэһэн биир киинтэн иккистээх Айсен Рязанскай Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа Дьулустан Сарабааскай Уус Алдан уонна Амма эмиһиттэни Александр Ларионов, Тимур Васильев, Уйбаан Анисимов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ бэлэмнэнэллэр 95 киилэлээх эр дьоннор гражданскайдар. Сергей Семенов приготовится Сергей Семенову, Никита Валееву ковер ыс. Аа көбүөргэ кыһыл муннуктан Саха Республикатын төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, 32 киһиттэн 13 сыл көрүҥ көмүс призера, Манчаары тохсуйаатын чөмпүйүөнэ уһаттаҕа сүүрбэһис патриотын боруонса призера Александр Румин, Кубок төрт төгүллээх призера Роман Цыпандин 19 сыллаах абсолютнайа, ыйааһыныгар 5 төгүллээх чөмпүйүөнэ, Ис дьыала министрлик төгүллээх ыйааһыныгар чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын ыйааһыныгар 5 төгүллээх чөмпүйүөнэ, Эҥсиэли хапсаҕайын ыйааһыныгар 4 төгүллээх чөмпүйүөнэ, Биир баһылаах ветераннарга абсолютнай чөмпүйүөнэ, Сергей Николаевич абсолютнай чөмпүйүөнэ, Владимир Андросов абсолютнай чөмпүйүөнэ, Николай Давыдов үс төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ, Александр Рубин. Хапсыһыыларга элбэхтэ кыттыбытынан Александр опыт бөҕөтө бу кэнники сылларга элбэх элбэх түһүлгэлэри кыайталаан аата-суола бу этэргэ дылы барыларыгар таһаҕас буолар улахан Утарсааччыта буолла. Үөһээ Халыматтан төрүттээх республика 19 сыллаах боруонса призера быспакка үлэлиир хамсыыр Энигетти хабдыйа пиригэ хапсаҕай республикатааҕы ыһыаҕын чемпион уонна призера Василий Винокуров көрүҥнэр кииннэригэр дьарыктанар Василий Винокуров Николай Давыдов республикатааҕы призера дьарыктанар киһи онон бу хапсыһыыларынан көрөргө курдук хас Владимир Андросовка боруонса медаллаах түмүктэрэ олус үчүгэй Хапсаҕай республикатааҕы ыһыаҕын уһаттааллар чемпиона Кыайыыны тэстэ Кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Кыайыыга дьулуурдаах Дьулустаан Сыроватскай күүстээх утарылаһааччытын Тимур Васильев Ньурба, Уйбаан Анисимов Дьокуускай үс көбүөргэ ыҥырыллалларын Сергей Семенов, приготовился Сергей Семенову, Никите Валееву. ити улахан наадалаах ситиһии. Хапсыгыны кыайда кыһыл муннуктан Өрөспүүбүлүкэ аатырбыт хапсаҕайдьыта Александр Воронин намылыһа. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны кистэ күөх муннуктан Горнай баһаарынай хараанатын байыаһа Алексей Парников. А көбүөккэ киирэллэр 85 ыйааһыннаахтарга Сергей Шарин орто халыма, Кирилл Яковлев Өлүөхүмэ техникума, Юрий Заболоцкай, Ян Филиппов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Борис Романов, Мега-Хаҥалас, Александр Пинигин Дьокуускай, Владсар Габышев, Федор Данилов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Уус устар үһүс төрдүс күннэригэр республика чемпионатын тэрийээри сылдьар Ньурба Ньургуна Тимур Васильев 95 кило ыйааһын. На ковер үс приглашается борцы весом до 95 килограммов. Мастер спорта России Республики Якутия Сергей Семенов, мастер спорта Республики Якутия Никита Валеев, охтордо университет. Көрөргө курдук астык Ол кэмҥэ Аахайа кэпсээнэ Ототой хоһууна ортокунана бөҕөһө Сергей Шарин Ыҥырыллалларын Юрий Заболоцкай Томпо, Ян Филиппов Ньурба, Айсен Ефимов Сергей Дьөгүөрэп бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Уолан Черноградскай, Александр Новиков. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан Михайлов бөҕөһө Борис Романов 85 киилэ бөҕө. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Владсав Габышев Дьокуускай уонна Саха Республикатын спордун маастара былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера, Манчаары призера, республика төрт төгүллээх призера, Азия континенын чемпиона Федор Данилов үөһэ Бүлүү. Александр Румянцев, Юрий Семенов бэлэмнэнэллэр. Юрий Заболоцкай Томпо уонна Ньурбаттан Үөһээ Бүлүүгэ Денис Кривошапкин республикатааҕы турнирын призера, Покровскайга Виктор Михайлов республикатааҕы турнирын призера Ян Филиппов Ньурба киирсээдьаллар Айсен Ефимов Сергей Дьөгүөрэп бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ ус көбүөргэ кыһыл муннуктан Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика хапсаҕайга призера, Эҥсиэли хапсаҕайын абсолюта чемпиона Сергей Семенов Намылуха уонна республика сүүрбэстэригэр эдэттэрин абсолюта чемпиона, кумахха тустууга республика чемпиона, кумахха тустууга аан дойду Биһиги камерабыт аны ыс көбүөргэ бардыбыт. Бу ыс көбүөргэ Никита Валеев тахсан туста сылдьар. Никита Валеев үрдээн тириһинэ хапсыһыылары көрдөрөөччү. Билигин дьэ хайдах туох буоларын көрүөхпүт. Хапсыһыы үрдээх эрэли күүстээхтик бара турар. Икки өттүттэн Федор Данилов албаска киирии тахсыы дьэ элбээтэ. Онон дьэ үчүгэйдик көрөр. Кыһыл муннуктан тустааччы үрдэ үчүгэйдик утары үлэлэтири дьэ кууста кууста өттө кууста уонна хайдах буоларын бырахсыы. Бу Дьэ үрдэ үчүгэй кыайыыны иһитистэ кыһыл тустааччыбыт ити көрөргө курдук олус күүстээх бырагын оҥордо уонна астык кыайыыны иһитистэ. Сергей Семенов Намылуха. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Уолан Черноградскай, Уус Алдан уонна Саха Республикатын спордун маастара Александр Новиков Абый, Ариан Гоголев, Рустам Иннокентьев бэлэмнэнэллэр. Дьэ билигин бу Никита Валерьевтаах иннилэриттэн Черноградскай уолан Уус Алдан хамаандата уонна Александр Новиков таҕыстылар. Абый улууһун хамаандатын бэрэстэбиитэлэ спорт маастара хапсыһыы саҕаланна. Хайдах туох буоларын да көрүөхпүт. Никита Валерьевич туһунна баран Сергей Семенов нам бэрэстэбиитэлэ хам кууһан ылан барахпытын көрбүккүт. Олох тиэрэ түһэрбитэ. Дьэ, доҕор, манна эмиэ үрдээх дьикти ал хапсыы, кытаанах хапсыы буолусалаан ылаттаата гынан баран куоттулар, ытыһа бистилэр, ытыһа бистилэр, ууга куустуһан бараннар Ол Новиков олох кэтэһэн туран киһитэ ити көнөн биэрэр, тохтоон биэрэр кэмигэр сөп түбэһиннэрэн киһитин икки атаҕыттан тиэрэ көтөн истэ. Олус астык кыайын иһитистэ Абый маастара Александр Новиков. Аапайарга киирдилэр Айсен Ефимов Муома, Сергей Егоров Өймөкөөн, Юрий Сергин, Петр Слепцов бэлэмнэнэллэр. Оттон үс көлүөнэ ыаллар успуорт маастара Арыйаан Гоголевтан, Рустам Иннокентьев Ньурба, Айсен Копырин, Николай Барыһов бэлэмнэнэллэр. Александр Румянцев Таатта, Юрий Семенов Чурапчы. Ариан Гоголев, Рустам Иннокентьев тахсан тустан эрэллэр, Нам уонна Ньурба бэрэстэбиитэллэрэ эмиэ холкутук хаҕалааһын буолла бу. Өссө төгүл этэбин 95 килиэ дылы ыйаһыннаах уолаттар манна билигин 10 киһи баар. Салгыы тустуулар кэнниттэн көстө хас киһи хаалара хаалбата. Александр Румянцев Таатта Юрий Семенов Күрэх баһаарына араана байыастара кытаанах хапсыылара икки сэргииргэ бу көбүөргэ бара турар. Онноон аныттан ылан ыга тардан чугаһата сатыыр бэйэтигэр гына тэйсэн хаалаллар буолар ити балаһыанньаларга салгы сайыннаран элбэх күүтэллэрэ мүһэп курдук то это ол албаска киирэн баран биир албастан биир албаска кыайан көспөккө хаалаллар инньэ кэтэһэллэр манаһаллар хапсаҕайдаһан тустуугаттан ким курдук охтубут таарыйбыт ол кыаттарар инньэ эмиэ кэтэһэр манаһар түгэннэр олус эбии үөскээн тахсаллар инньэ гынан хапсыһыылар манна көрдөххө сүрдээх бытаан тэтиминэн барар курдук буолан тахсаллар. Оттон ол хапсаҕайдаһан тустууга ити илиилэриттэн Санныттан ыга тардан ылан баран төбөтүн кууһуох буолбута эмиэ кыаллыбата. Аны билигин ити Рустам Иннокентьевта балайда үлэлии сатыыр, балайда үлэлии сатыыр гынан баран киһитэ дьиэк киллэрбэт. Икки өттүттэн хайалара сыыһа хамсыырын кэтэһэллэр өссө ити хоно анныгар хап гыннара ылаһатаата дьэ быһырга дьэ ылыах курдук гынна оо чоо гынама бэйэтэ албаска киирдибит Нам бэрэстэбиитэлэ спорт маастара Арыйаан Гоголев ити уруобун өһөп түбэһиннэрэн киһитэ күүскэ утараанньар кэми өһөп түбэһиннэрэн хоонноон тэрийэ охсон өттүк курдук оҥорон охтордо уонна ыраас Үс кэмэргэ 95 киилэҕэ диэри эр дьоннорго Российскай Федерация оҕо спордун маастара Айсен Копырин уонна Таастайдааҕыттан төрүттээх Николай Борисов иккиэн тыа хаһаайыстыбатын университетын устудьуоннара. Ол кэмҥэ бу кабинка күһэллэн истэ кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас баһаамай байыһа Петр Барашков Егор Пермяков Мэҥэ Хаҥалас, Семен Охлопков Эдьигээн ыҥырылаллар, Михаил Афанасьев, Вячеслав Баишев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Айсен Копырин, көҥүл тустууга Россия спортун маастара үс көбүөргэ киирдэ. Бу көбүөргэ Егор Пермяков Мэҥэ Хаҥалас, Семен Охлопков Билигин Эдьигээн түһүлгэҕэ ыҥырылаллар. 95 килэ ыйааһыннаах уолаттарбытыгар Айсен Копырин, Николай Борисов киириэхтээхтэр. Онтон салгыы Айсен Копырин, Айсен Копырин киирдэ. Иккис киһибит тахса илик эбит Николай Борисовпыт, Николай Борисов Копырин кэлэн кэтэһэ турар, бэлиэтэргэ бу маннык түгэннэр тахсааччылар дьэ бу утары сүүрэн иһэр Николай Борисов Ортотугар Айсен Копырин, Николай Борисов Бу көбүөккэ оҥоруллары күөх муннуктан Семен Охлопков Эдьигээн. Юрий Щеткин Бүлүү тоҕуһа университет спорт маастара Петр Слепцов Эмиэ үчүгэй баайдык өйөһөн төбөлөрүттэн анньыһан барыһынньаллар кустуга курдугун аллар даҕаны ти кыһыл муннуктан тустааччы хонно анныттан тута сылдьар уонна төбөлөрүнэн анньыһан хаҥас илиитинэн ол бэгэччигиттэн тутан уутары хаайан киһини хамнатыан иһин баҕарар ол гынан барар хата бу хайалара оҕунна да төттөрү-таары. Хайалара кыайбыта Хайалара кыайбыта быһаарыллыан наада буолла манна тэҥҥэ курдук охтубуттара Дьэ доҕор маннан иччиэнис быраҕылынна ол иһиттэ Айсен Копырин Николай Борисов хамсыыларыгар манна телевизорин көрүөхтэрин наада буолара буолуо запиһи оннуттан дьэ быһаарыахтара эми маат биир бу балаһыанньаларга оттон биллэн турар главного кэлиэҕэ уоннаттан көрүөхтэрэ бу записьтара хайдаах. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Олимпийскай чемпион Роман Дмитриев күөх муннуктан Амма баһа Вячеслав Баишев. Павел Уолаттар Уус-Алдан Испирдиэн Чурапчы иккиэн көрүү түмүгүнэн Кыһыл тустааччы Айсен Копыринҥа кыайыы бэрилиннэ. Кини охторбут диэн буолла, онон быһаардылар. Итинник буолуохтаах, быһаарыллан иһиэхтээх хас биирдии хапсыы уоннуттан Ол кэмҥэ Павел Кыайыы истэ Березкин күөх Павел Николаев киирэллэр. Тыа хаһаайыстыбатын университетыттан Петр Слепцов кини спорт маастара Юрий Сеткини кыайда. Аҥырыллаллар Айтал Уйгуров Амма, Марсен Протопопов Уус Алдан, Дьулустан Шаломов, Александр Егоров бэлэмнэнэллэр. Бу кэмиэргэ Павел киирдилэр Уус Березкин Алдантан Өймөкөөн Павел бэрэстэбиитэлэ уонна былырыыҥҥы түһүлгэ маастара 12 бөҕөстө Павел мөлүн Николаев көмүскүүллэрэ Кэбээйи бэрэстэбиитэлэ тахсан Испирдиэн тустан Оконешников тыһыынча Манна анаабыт бэрэстэбиитэлэ Былырыыҥҥы бастакы турнир Эрхан үрүҥ көмүс Неморуков призера сынньанол Испирдиэн сынньанна бу Оконешников икки сэргииргэ онон күнү сэргииргэ тахсан тустуоҕа онтон дьэ күрэхтэһээччилэр Бэлэмнэнэллэр ахсааннара Альберт бабахчаан иһэр Данилов, Александр Балашов тоҕуһун киһи бу кэмэр. Бу икки эргиир кэнниттэн эмиэ биллэрдик көҕөрүөхтэрэ. Онон этэргэ дылы Ол кэмҥэ аатырыгар хас кыайыы эргиир тистэ аайы кыахтаахта кыахтаах Хоһон хаалыаҕа. муннуктаны Айтал Уйгуров Амма. Аҕырылларга Дьулустан Шаломов тыа хаһаайыстыбатын техникума Александр Уйгуров университет Уйбаан Киргиэлэйэп Андрей Дьяконов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбөргө хапсаҕайга Агариспотын маастара Павел Березкин Михаил Молодыров бирииһин чөмпүйүөнэ, бырааттыы Намыһына бириистэрин призера, Биллэн турар күүтэбит көрө истэбит уонна Кэбээйи Мукачатуонун Дети, тоҕус оо, куолгана баран олус боростуойдук умсаһа ииттэрэ маастара Павел Николаев Павел Николаев Бэрт Господ маастара Эрхан Павел Николаев сүрдээх үчүгэйдик киһитин умсаһа диэн. Үс көбүөргэ 80 кинилээх ветераннары Егор Сутаков Амма, Михаил Тихонов Мэҥэ Хаҥалас, Руслан Попов, Андрей Васильев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аҕа кыайаны дьиэстэн Икки сэргиирбитигэр 80 килэ саастаах, аҕам саастаах тустууктар киирэбит. Сутаакап Дьөгүөр Амма бэрэстэбиитэлэ кинини кытары утары Михаил Тихонов тахсан интэриэһинэй хапсыһыыны бу ветераннар эмиэ көрүөхпүт. Кинилэр Михаил Адамов, Альберт Николаев бэлэмнэнэллэр. Ахсы ахс ахс Ол кэмҥэ Ахсы буолан киирдилэр хааллылар. Егор Сутаков, Амма, Михаил Тихонов Мэҥэ Хаҥалас Кыһыл муннуктан Советскай Союз Саха спордун маастара Саха Республикатын кытыыта биир сыллаах абсолютнай Михаил Тихонов киирдэ. Дьонум бу улахан түһүлгэбит араас саастаах спортсменнары мунньан ыытыллара этэргэ дылыттан этэргэ дылы ахсааммытынан элбээн тахсабыт. Билигин дьэ бу көрөргүт курдук аҕам саастаахтар киирдилэр. Аҕам кинилээх ыйааһыннаахтарга манна ыйааһын аайы аҕам саастаахтар элбэхтэр. Уонна бу биллэр эдэр ыччаттарга бэйэлэрин баай уопуттарыттан бэссе сылдьар дьоннорбут уонна эт-хаан өттүнэн сайда үүнэ сылдьар буоланнар, дьарыктана сылдьар буоланнар кинилэр биһиэхэ эдэрдэргэ, нэһилиэнньэҕэ үтүө холобур буоллахтара дии. Онон ити өрөспүүбүлүкэтэ билигин хапсаҕайдаһан тустуунан дьарыктанааччы ахсаана күн аайы эбиллэ турар уонна оннук буолар даҕаны. Онон билигин дьэ бу барыта Альберт Данилович үлэ-хамнас утары Александр туруга Бурнашов Уус-Алдан Альберт Данилов маастар буолбатын кэмҥэ толорон сылдьар. үчүгэйдик тэриллэн ыытыллара улуустар аайы, нэһилиэктэр аайы, нэһилиэктэр аайы спортивнай саалалар, тренердэр 15 үлэлэрэ хамныыллара көстөр. Владимир Онон Кремлев биһиги чемпиона. билигин бу Ол холобура кэмҥэ үс саастаах көбүөргэ уолаттарбыт Егор Амма Сутаков уонна Аттааҕа эмис Михаил кэлиэҕиттэн Тихонов сылдьар бэйэлэрин Хаҥалас хапсаҕайын бэйэлэрэ призера эмиэ этэргэ дылы Николай туох Давыдов буоллахтара билигин призера Роман Степанов билигин тыыннаах призера үтүө холобур Егор буола сылдьар Сутаков дьоннор бэйэлэрэ күрэхтэһэн көрдөрөн хапсаҕайдьыта Эвеско Союз Саха спортун маастара Михаил Тихонов кытта киирсэрин бэйэлэрин үтүө холобурдарыгар бу ыччаттарын үөрэнээччилэрин ыҥыра кинилэргэ холобур көрдөрө сырыттахтарай. Дьэ, хапсыһыы сүрдээх тыҥааһыннаахтык баран иһэр, тыҥааһыннаахтык бара турар көр иккиэн дьэ уу эргийэн биэрбитигэр куоттаран кэбистэ Егор хапсыһыыны Сусаков кыайда. көхсүнэн Соһон эргиттэ муннуктан сырытта. Альберт Данилов былырыыҥҥы түһүлгэ призера Михаил Ньургуна. Тихонов улахан көҥүл Бу тустууга көбүөргэ ыҥырыллаллар бэрт Егор элбэх Кучуров ситиһиилэрдээх улахан тустууга Кучуровтаах хапсаҕайдаах уонна Саха тустууга Республикатын эмиэ биир спордун оннук элбэх маастара Айаал ситиһиилэрдээх Иванов онон дьэ Дьокуускай. күүстээх успуорт Николай маастара Попов, Давыд билигин Курбанов Егор Сутак бэлэмнэнэллэр. хапсыа дьоо дьэ кэннигэ тахсан охтордо дьэ маастар маастар курдук Кыайыы Ветишня Советского оннооҕор Союза Саха омсан Республикатын тахсан спордун кэнниттэн маастара кууһан киһитин Саха аадьуо Республикатын 21 үйэтин тохтотто аан уонна бастакы Михаил абсолютнай Тихонов чемпиона Мэҥэ Михаил Хаҥалас Тихонов. хамаандатыгар өссө биир наадалаах Михайлов. кыайыыны ситистэ. Руслан Попов, Уус-Алдан Андрей Васильев Чурапчы ыҥырыллаллар, Марк Барашков, Михаил Дедюкин бэлэмнэнэллэр. Дьэ, Түһүлгэбитигэр Руслан Попову кытары Уһалдан бэрсибитинэн кытары Чурапчы бэрэстэбиитэлэ Андрей Васильев таҕыстылар. Андрей Васильев таҕыстылар. Хапсыһыы саҕаланна. Аатырыаҕа кутталлаах балаһыанньа. Уолаттар сып-сап хамсана-имсэнэн Үөһэ Бүлүүттэн успуорт маастарын хапсыһыыны Альберт ытык Гелери, хаалаатылар дьэ тыа доҕор хаһаайыстыбатын Үрдээ үчүгэйдик университетыттан Руслан Попов Андрей атахха Дьяконов киирдэ уонна кутталлаах балаһыанньаҕа бэрт үчүгэйдик кыайыыны киһитин түстэ. эрийэ Тыа тардан хаһаайыстыбатын олордон охторордо университетын уонна ыраас Андрей кыайыыны Дьяконов. итистэттэн урук тиийбит киһи кыаттарара чуолкай Аҕырыллаллары Руслан Попов ханнык Михаил күннээх Адамов, олох Дьокуускайдааҕы Кэллиэс, Альберт Николаев, Ньурба. Приготовиться Олегу Чернову и Стив Попову. Манна билигин Яна. Кыһыл муннуктан кыайыы истэ Руслан Попов. Уус Алдан. Аҥырыллаллар Марк Парашков Уус Алдан уонна спорт маастара Михаил Дедюкин Таатта. Прокопий Петров, Николай Иванов бэлэмнэнэллэр. Марк Барашков Уус Алдан бэрэстэбиитэлэ уонна Тааттаттан Михаил Дедюкин спорт маастара тахсан тустан эрэллэр. Дедюкин күөх муннуктан ол илиитин илиитин Үс көбүөргэ кыһыл муннуктан Иннокентий Халдеев билигин призера. Быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын призера Уус Алдантан Марк Барашков, Тааттаттан спорт маастара, быйылгы Бизентаа билигин чөмпүйүөнэ, быйылгы диэн. Хаҥалас хапсаҕайын призера, быйылгы Сиэнэ хапсаҕайын призера Михаил Дедюкины кытта киирсэр. Тоҕуска диэбит кыллыы туппутун буккакка сылдьар, киһитэ даҕаны босхолонно сатаабат курдук. Ранньан илиитин былдьаан ылла, дьэ былдьаан ылла. Куһаҕан бэйэтигэр уустук балаһыанньа киирэ сылдьан баран төлө көттө. Онно дьаһалгыы тустугара эриэдэхтик улаханнык утарылаһыыта, хам тутуһуута бара турар. Итиннэ худуолар тохтотоннор Эбиэт кэмигэр быһыылаах. Оннук да буолар Эбэ кэлэ тураллар дии. Эбэн биэриэхтэрин наада. Бара тураллар дии. Даҕаны олус үс Хапсыыны кыайда өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнүн көтөҕүллээх призера, Европа полицейскайдарын оонньууларын тоҕус чөмпүйүөнэ Айаал Ойбонов аҕыйах хонуктааҕыта Элегенти халбыйа республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ үс дьыала министерствота. Хаҥарылларга Николай Попов, Мега Хаҥалас, Давыд Ойбонов Хаҥалас, Баһаарна граната байыастара, Бэргииргэ былырыыҥҥы чөмпүйүөн Максим Ушкулов Хонньана. Бэлэмнэнэллэр ыарахан ыйааһыннаах ветераннары тута биэрдэ. Андрей Винокуров, Аркадий Антонов. Миятахха киирэн көрдө, Дюдюкун хамсаабата. Дюдюкун да бэйэтэ халган наада буолла. Ол кэмҥэ Ааханы Кыайын күөх муннуктан муннуктана Альберт Николаев аҕыһын бэстибэйэҕин. Маховер А приглашается мастер спорта России и Республика Саха-Якутия, чемпион Республика по хапсаҕайы и по вольной борьбе Олег Чернов Якутск и Стив Попов Чарапча. Бэлэмнэнэллэр Айсен Васильев, Яков Слепцов. Николай Попов Хаҥалас, Давыд Уйгунов Хаҥалас, Баана Хараҥа байыастара, тоҕуһун килээкиссиин кинилэр сэттэлэр. Былырыыҥҥы чөчүгүйэн Максим Ушкинов Томпо кэргиҥҥэ сынньанар. Парашка бэйэтэ кииттэлээх көрүүтүлүүрдааны эмиэ чугаһаабакка хаалар, дьэ туора хатаммат, түбэккэ Төбөтүн хам кустараары гынна Марбарашка. Оо, аны манна свисток булаа. Ол кэмҥэ үс кэмэгэ кыайыы түстэ күөх муннуктан Хакан Студент маастара быйылгы бычыттаан билиһин чөмпүйэнэ быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын Эҥсээри хапсаҕайын Бүтэбит эрэтиилээх эрэтиитинэн Ол кэмҥэ бу кэмҥэ кыайыы түстэ күөх муннуктан Бэрхаҥаластан Николай Попов тоҕуһун кинилээх ытыктабыла ветераннары. Бу кэмиэргэ ыҥырыллаллар тоҕуһун килэн аһыттыыр ытыктабыллаах ветераннар Андрей Винокуров Өймөкөөн, Аркадий Антонов Дьокуускай, Валерий Тихонов, Алексей Михайлов бэлэмнэнэллэр. Үс кэмиэргэ ыҥырыллаллар Прокопий Кытаанах Петров хапсыһыыга Россия хаҥас маастара Прокопий Петров Түркэн спортивнай клуб уонна Хахайын спортун маастара Николай Иванов Таатта. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ тоҕуһун кинилээхтэр. Прокопий Сергеев, Христофор Христофоров. Аа көбүөргэ Өймөкөөн бөҕөһө Тааттааҕы Владимир Антонов республикатын иирин призера Андрей Винокуров уонна былырыыҥҥы аан бастакы турнирын боруонса призера Саха Республикатын маастара ис дьыала министрин боруонса призера Хапчаҕа республиката ыһыаҕын икки төгүллээх боруонса призера Геннадий Попов республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ Аркадий Антонов Дьокуускай спорт маастара. Давыд Ойбонов Хаҥалас баһаана граната байыаһа кыайда. Давыд Ойбонов эбилигин аҕай тоҕуһун киилэҕэ бу көбүөргэ. Андрей Винокуров Өймөкөөн, Аркадий Антонов Дьокуускай киисаайдаллар, Валерий Тихонов, Алексей Михайлов бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан Чурапчы тустуук оскуолатын түлээччитэ Роман Демидов норуотун координаторынан хапсаҕайга абсолютнай чемпион Стив Попов күөх муннуктан А көбүөргэ икки тустуу маастара Олег Чернову кытта киирсэр. Ол кэннэ бу көбүөргэ кыайан Саха Республикатын спордун маастара, былырыыҥҥы түһүлгэ боруонса призера Геннадий Попов республикатааҕы турнирын чемпиона Аркадий Антонов Дьокуускай. Аҥырыллаллар Валерий Тихонов Сунтаар, Алексей Михайлов Дьокуускай, Василий Афанасьев, Федор Самсонов бэлэмнэнэллэр. Бу аа көбүөрбүтүгэр 85 килилээхтэргэ халгы туста сылдьаллар. Манна бу Олег Чернову кытары Стас Стив Попов Чурапчы хамаандатын бэрэстэбиитэлэ тахсан туста сылдьаллар. Бу көбүөргэ суох муннуктан маҥнайгынан таҕыста былырыыҥҥы бастакы турнир өрүттэн истрижера республика 14 сыллаах чемпиона уонна биир төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера Алексей Михайлов, Кубок икки төгүллээх боруонса призера. Ол кэннэ А кыайан түстэ Россия аныгы спордун маастара, республика тустууга хапсаҕайга чемпиона Олег Чернов, Дьокуускай. Олег Чернов опыттаах маастар, көҥүл тустууга хапсаҕайдаһан да тустууга Ол кэннэ кыайан түстэ Саха Республикатын икки тыһыынча таһымнаах абсолютнай чемпиона, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайыны, быйылгы Яков Слепцов Эникэнти халдыйа биристэн чемпиона Прокопий Петров, Түркэн спортивнай кулууп тренерэ. Көбүөр ортотугар тахсаллар. А көбүөргэ барыллаллар Айсен Васильев Үөһэ Бүлүү, Яков Слепцов, Аллайыаха Модун, Вячеслав Диаконов, Василий Сивцев бэлэмнэнэллэр. 26 доҕос туста сылдьар. Билигин бу иккис эргииргэ дьэ сиидэлэнэн Сорохтор туорууллара буолуо, биллэн турар, Ол кэмҥэ элбэх кыаттарыылаахтар. А көбүөргэ бу көбүөргэ республика чемпиона уонна үс төгүллээх Айсен Васильев уонна Яков Слепцов Модун Дьокуускай Сунтаар. Былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона Василий Афанасьев Федор Самсонов Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр тобоҕун биэс килэн аһылыкпын үөрэхин ыйааһыннаах эт дьоннорун Владимир Степанов, Айсен Павлов тукабүөр. Кыһыл муннуктан таҕыста Саха Республикатын хапсаҕай икки үс Үс көбүөргэ көһөн хааллыбыт ити көрөргө хамсанын оҥорон албаһы оҥорон тиэрэ көтөр кыайыны иһитистэ Ол кэмҥэ кыайыны тистэ спортмаастара Христофор Христофоров таатталыаҕа. Саҥа көбүөргэ үрдээх үчүгэй тэбиини оҥорон үһэ бэрэстэбиитэлэ ыраас киһини иитистэ. Итинник тэбиилэри биһиги аатырбыт хапсаҕайдьыт Петр Алексеев оҥорон көрдөрбүт билигин эдэр уолаттар биирдэ эмэтэ күрэхтэһии оҥорон көрдөрөллөр. Көс көбүөргэ тахсыбыт көс көбүөргэ Вячеслав Дьяконов, Нам Баһылай Сивцев Уус Алдан техникума ыҥырыллаллар. Баһылатыан Саабанов Николай Костыкинов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, бу көбүөрү көрөн кэбиһин, былырыыҥҥы түһүлгэ ыарахан ыйааһыннаахтарга 11 киһиттэ чемпиона, ис дьыала министрин үс төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх призера, Саха сирин икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, ыйааһынын икки төгүллээх кыһыл көмүс, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, үс төгүллээх боруонса призера Василий Афанасьев. Манчаары Баһылай 19 сүүрбэһис материалларын боруонса призера, АЛРОСА бастакы кубогын хаһаайына. Утарсааччыта Федор Самсонов Хаҥалас улууһа. Өрөбүстэ Бөрөлөр бастакы турнир чөмпүйүөнэ, Аха чөмпүйүөнэ Василий Афанасьев, Ньурба баһаарынай охранатын байыаһа. Аҥаралларынан 95 килэни арыт түүнү кэмитиэт үлэһиттэрэ Владимир Степанов Горнай, Айсен Павлов Дьааҥы, Спартак Григорьев, Данил Моисеев бэлэмнэнэллэр. Ол кэннэ А көлөкө кыайын истэ кыһыл муннуктан Нам бөҕөһө Вячеслав Дьяконов. А көлөкө ылыллаллар Арассыыйа Саха спордун маастара, Саха Республикатын 15 сыллаах абсолютнай чемпиона, 18 сылга көмүстээх Алдаҥҥа Олоҥхо Республикатааҕы абсолютнай чемпиона Былатыан Саамынап үөһэ Бүлүү. Уонна Николай Константинов университет, Михаил Герасимов, Дмитрий Павлов бэлэмнэнэллэр. Былатыан Саавынап түһүлгэ аныгыста кыһыл икки тустуу маастара Николай Константинов университет ыҥырыллаллар. Николай Константинов 85 киилэ, А кэлиэргэ туох муннуктан ыҥырыллар университет. Ол кэмҥэ кыайга дьулуурун көрдөрөн кыайыны түстэ, Бүлүү бөҕөһө Клим Ойбоно быйылгы бычырдаан бирииһин былырыыҥҥы Алмаастаах миинэ бастакы маастар Аркадий Никифоров бирииһин чемпиона Клим Ойбонов Бүлүү кыайыны түстэ. Утарсааччытыгар көтөҕүнэн Былатыан Саамылап Үөһээ Бүлүү кыайыны түһэр. Аҥараллар Арамаан Сапаайдин кэнники түһүлгэтин чемпиона Михаил Герасимов Хаҥалас, Дмитрий Павлов Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Кузьма Сивцев, Леонид Попов. Ыарахан ыйааһыннаах гражданскайдары АКБ-га. Кузьма Сивцев, Леонид Попов АКБ-га бэлэмнэниҥ. Бу кэмэргэ таххаллар Владимир Степанов, Горнай, Айсен Павлов Дьааҥы. Таҕыстылар Спартак Григорьев, Уус Алдан көҥүл тустууга таарыска киниһигэр республика чемпионатын призера, хапсаҕайга легенда халтайан билигин чемпиона Араас улуустартан, араас оройуоннартан хамаанда бэрэстэбиитэллэрэ кэлэннэр саастаахтарга даҕаны, эдэрдэргэ даҕаны кыттыыны ыла сылдьаллар инньэ Данил Моисеев, Егор Барашков, Дмитрий Алексеев бэлэмнэнэллэр. Барар хас биирдии хапсыыр биллэн турар кииннэстэн Кыаттарыан баҕарбыта баара, бары кыайыахтарын баҕараллар, инньэ гынан төһө Ол кэннэ Бүлүүттэни сиэппэр күүстээх киирэн-нааччы Иннокентий Кузьмин уонна Тааттаттан Сергей Михайлов Бириэмэ хапсаҕалар. турунан дьарыктаналларын эмиэ өйдүөххэ наада, ол барытыттан Бэлэмнэнэллэр Сергей Захаров, Владимир агитацията, Кисляев. пропагандата, чөл олоххо дьулуһуу көстүүтэ диэн өйдүөхпүтүн саныахпытын наада уонна оннук өссө буола туруоҕа. Онон дьэ дьэ хайдах туох буолан иһэрэ Аакыбыта көстүөхпүт кыһыл Роман Степанович республикатааҕы миэрэ чемпиона Михаил Герасимов, Михаил Кастика үлэһитэ уонна Чурапчы сылгыта Дмитрий Павлов 85 киилэҕэ. Хоттору барыта хамаанда Оттоку көбүөргэ туга хайдах даҕаны уотун иннигэр кыахтарынан уонна кылаастарынан бэйэлэрин күннээх бэлэмнэрин түмүгүн көрдөрүөхтэрин наада. Бу тэрилтэ үлэһиттэрин тылар даҕаны араас сулууспалар бары эт-хаан өттүнэн эргиччи хайдыылаах дьоннор үлэлиир тэрилтэлэрэ буолар. Кутталлаах быһыыга-майгыга нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын харыстыырга туох да бэлэмэ суох киһи үлэлиирэ-хамсыыра кыаллыбат, хатаммат дьыала, онон барыта ирдэниллэр. Хас биирдии сулууспа үлэһиттэрэ бары күүс уҥуох өттүнэн, өй-санаа өттүнэн күүскэ Ол кэмҥэ үс километр хапсыһыыны өйдөөх тоҕуһун килэлэҕи туттаҕына ветераннарга Таатта талыы уола Сергей Михайлов. Аҕалларга Сергей Захаров Михайлов иччиэҕэ министрин тоҕусуллар чөмпүйүөнэ Владимир Кисляхов түөһэбили. Бэлэмнэнэллэр Семен Федоров, Юрий Винокуров. Биир чаастан биир аҥаар чааска диэри билиҥҥи ыарыыны утары эмтээһин буолуоҕа. Инньэ гынан бииртэн биир аҥаарга диэри тохтобул биллэриллиэҕэ. Хамаанда представителлэрэ тириэньэрдэрэ бөҕөстөр, ону көрөн учуоттааҥҥын таҥнаҥҥыт кубиакка, остолобуойга аһыыгыт дьон. Бииртэн биир аҥаарга диэри тохтобул биллэриллиэ. Кинини утары үһэ бүлтэн Ол кэннэ бу көбүөргэ 95 килиэн аһарыттыбыт ытыктабыллаах ветеран эр дьоннорго кыайыыны түстэ Данил Моисеев Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга комитет. Егор Барашков Амма Дмитрий Алексеев Таатта баһаалаах аналга байыастарыгар ылаллар. Уйбаан Федоров Захар Санников бэлэмнэнэллэр. Уолаттар кытаанахтык тутуһан хатыһан хапсыһа сылдьаллар, ханнык да албаска киирбэккэ гынан баран дьэ күүскэ ылыта тутуһан албаска киирэрдии соруна сылдьаллар. Кыһыл муннуктан Егор Барашков Амма Кирилл утары былырыыҥҥы бастакы турнир ыарахан ыйааһыҥҥа уонускийтэн үрүҥ көмүс призера Манчаары Баһылай сүүрбэһис спартакиада боруонса призера Саха Республикатын икки төгүллээх боруонса призера Дмитрий Арахалеев Сергей Кириллов республика турнирын абсолютнай чемпиона Владимир Абдулазаптериһин үс төгүллээх чемпиона, биэс төгүллээх үрүҥ көмүс, түөрт төгүллээх боруонса призера. Ол кэннэ АФВ истэ 85 кириэ ханнаахтарга кыһыл муннуктан Роман Сахалин чемпиона Михаил Герасимов. АФВ кыталлары Ион Болтунов бырааһынан оһоллубутунан Уус Алдантан Эрчим Максимов быһа Аҥараллар Кузьма Сивцев Россия спордун отрядтардаах кылаастаах маастара, хапсаҕайга спордун маастара, Намылыха уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика призера Леонид Попов, Бүөтүр Тимофеев, Сэмэн Максимов бэлэмнэнэллэр. Өссө төгүл кыһыл муннукта тустааччы Тихоннаах мустанылаах гынан баран кыаллыбата киһитэ. Үс көмүөргэлэрэн 95 киилэлээх эр дьоннор маастар Семен Федоров Үөһэбили, Юрий Винокуров Нөмөһаалас үс көмүөргэлэрин 95 киилэҕэ үһүс эргииргэ. Үчүгэй албас оҥоһулла илик. Барыта албаска киирэргэ, сүрүн хамсаныы оҥорорго албаста ньымалар тоҥоһулла сатыыллар, киирэр тахсар хайаҕастыы балаһыанньалары үөскэ саҥардыллар, көрө сатыыллар. Хамсатыы элбэх. Хамсааһыннар бултулаан эрэллэр, умсарта тыытыллар элбээн эрэллэр, ол гынан баран дьэ салгыыта суох. Аны бириэмэбит бүттэ. Бириэмэ бүппэтэ эбитэ буоллар өссө туора тахсыам диэбиккэ дылы. Онон сэрэтиитэ аҕыйаҕынан эмиэ кылыйыыны үөһээ Бүлүү бэрэстэбиитэлэ Үс сөрүөргө ылаллар 95 килэлээх эр дьоннору судаарыстыба кэмитиэт үлэһиттэрэ Сергей Сергей Захаров Александр Алинкин Айдар Костукас кэлэмнэнэллэр. Үс сэргэргэ кыһаллыбыттан үүттэстирбэттэрэ эдэрдэр өрөспүүбүлүкэ абсолютно чемпиона, Саха Республикатын уонаттан чемпионатыгар аатырбыт бөҕөстөр Александр Контоев, Баһылай Стручков кэллэриттэн боруонса мэдээллээх Аммаҕа Николай Давыдов билиги чемпиона. Үөһээ Бүлүүгэ Пушкинов түһүн кыайыылааҕа Семен Федоров Үөһээ Бүлүү уонна Юрий Винокуров Мэҥэ Хаҥалас иккиэн баһаарга хараана байыастара киирсэллэр үһүс эргииргэ. Александр Алинкин, Айдар Костиков бэлэмнэнэллэр. Ол кэннэ быйыл Бурятия киин куората Улан-Үдэҕэ Дальний Восток федеральный округун чемпионун Кыһыл госпиталын иккис төгүлүн хаҥаһыгар аҕалбыт Кузьма Ситтер. Ол кэмҥэ бу көмөбө кыайан киирсэ кыһыл муннуктар Амма ааттааҕа Егор Барашков. Аҥараллар Уйбаан Федоров Үөһээ Бүлүү, Захар Санников Мэҥэ Хаҥалас, Леонид Стрекаловскай Афанасий Кучутов бэлэмнэнэллэр. Үс кырыардар былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Александр Аминкин Дьокуускай, Айдар Костиков Дьокуускай икки Александров быһыыга кэмитиэт эппиэттээх Бэлэмнэнэллэр Дьулустаан Сатабааскай, Айсен Рязанскай. Уйбаан Федоров, Үөһээ Бүлүү, Захар Санников Мэҥэ Хаҥалас. Кузьма Сивцев икки төрүччү уһукка Өлүөхүмэҕэ республика тылбаһы хатыллаллара сырылла сүппүтэ. Хапсыыры Сахалыста маастара республика призера Юрий Васильев республикаҕа диэн абсолютнай чемпиона Леонид Попов Таатталыһа. Аҥарыллар Петр Тимофеев Хаҥалас, Сэмэн Максимов Эбээн Бытантай, Дьокуускайдаах кадетскай школан тэрилэ Никита Семенов, Евгений Алексеев бэлэмнэнэллэр. Күһүҥҥэ Хаҥалаах Бүөтүр Тимофеев Аҕабас, Семен Максимов Илья Бытантай Дьокуускайдаах кадетскай школа интэринээт Бүөтүр Тимофеев Бүлүү тоһугар Уолан тылыгар билиһиннэриилээх, Чурапчыга Хотун республикатааҕы билиһиннэриилээх, Покровскайга Хаҥалас Хотун республикатааҕы билиһиннэриилээх, Хаҥалас суолун чөмпүйүөнэ Бастаахтар олохторун байыаннай тэһэрмэччээри Курсаанны дьоннор кадетскай школаны саҕалыыр дьаһайар Иван Николаевич Семен Максимов Ахсырыккайга кыһыл муннуктар былырыыҥҥы түһүлгэ өрүн көмүскүбүттэрэ Александр Аринкин өрөспүүбүлүкэ көс чемпионатын туһанарыгар Бүппаҕыс призера Бырааттын уһунар көмүс Роман Сапрагин боруонса призера Александр Аринкин уочараттаах кыайыытын ситистэ. Амараллары Дьулустан Сарабааскай Уус Алдан, Айсен Рязанскай Дьокуускай, Тимур Васильев, Александр Владимиров бэлэмнэнэллэр. Александр Аринкин Дьокуускай, Айдар Костиков Дьокуускай. Александр Аринкин мас тардыһыыга саха маастара. Манна бэккэ хамсаан киириэх курдук гыммыттара иһэрэтии бэрилиннэ уонна итиннэ свисток уонна тохтоппуттара аһылга оҥорбото аһылгы билим көбүөр ортотуттан аһылыахтара кыһыл муннуктан ити Александр Алинкин үлэлиир кинини утары булла түкүөх муннуктан Айдар Постников тахсан туста Айдар Постник Айдар Постниковын Өйдөөх ылбырҕатык ииттэлиэн баҕар тобулдаҕына дьэ киһитэ утары көрсөн иһэр санныттан ылан анньан иһэр. Бэйэ-бэйэлэрин нэмнэрин билсибит дьоннор була эмиэ буолай да улаханнык элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттан бу ис дьыала министиэристибэтин да күрэхтэһиитигэр уонна бу билигин хаҥа тэриллибит былырыыҥҥаттан ыытыллар бу улахан тэрээһиннээх түһүлгэҕэ олох-дьаһах куттала суох буолуутун хааччыйар тэрилтэ подразделениелара бары кытталлар инньэ гынаннар бу манна үлэлиир хамсыыр уолаттар тыстыбакка бары бардаан тустууга сыһыамах дьоннор онон күрэх хамаандаларын иннигэр бары киирэн күрэхтэһиигэ кытталлар уонна хамаандаларын чиэһин көмүскүүллэр билигин көрө курдук хапсыһыы биллэн турар сытыытык барар ойоҕоһуттан көрдөххө албас оҥоһуллубат эҥин диэн этиэххэ сөп кырдьык албас элбэхтик оҥоһуллубат бу олус элбэхтик тутуһа-тутуһа анньыһан бэттэх чугаһыы-чугаһыы тэйсэн биэрэллэр инньэ гынан албастар хайа да балаһыанньаҕа киһи ыкса киирдэҕинэ чугастан кэллэҕинэ оҥоһуллуохтаахтарын бары өйдүүбүт тустууну тустуунан кыратык да дьарыктаммыт дьоҥҥо билэллэр көрөр үчүгэй баатык толкуйдаан бэрт хамсаныылары оҥортоото албастары Айдар Постников атахха киирэн көрдө Аринкин ону иччиттэн тутан ылла дьиэнэн кыайан оҥорбокко хаалла. Хапсыһыы бириэмэтэ чугаһаан иһэр. Ол гынан баран дьэ охторор албас охторор албас оҥоруохпутун наада этэ. Ол кыаттарбакка сылдьар. Аринкин киһитин анньар, кэннигэр анньар, күөнүттэн түннэрэн анньыталаан кэнниэтэ ол көбүөр таһыгар таһаарыан баҕартынан ылаттаата даҕаны эмиэ кыаллыбата. Билигин Постников албаска киириэн сүрдээҕин дураһыйар быһыылаах бэлэмнии сатыыр. Хамсаныылары оҥортоон көрөр үөһэ-аллара чохчоохойдоон олордо, ол гынан баран тэйиччитэ бэрт, тэйиччиттэн туга ити хаһан атахха киириэр дуу, хонноон дуу, суордуу бириэмэ наада. Онно түргэн хамсанна, оо дьэ боруобуна атаҕын үктүү кэмигэр тардан ылла, такымытта гыныма куоттарда, күүстээхтик турар быһыылаах Аринкин атаҕар. Дьэ Быта тутуһуу, ытанньыһыы буолан эрэр Аринкин дьэ күүскэ гыныма бириэмэ бүттэ. Ити бириэмэ бүттэ, аны дьэ бириэмэ чоһуйуоларбыт. Күөх муста тустааччы Айдар Постников дьэ кыайыыны кылбаччы кыайыы түстэ диэн буолла. Түһүлгэ Юрбейский боруонса призера Дьулустан Сыроватскай Уус-Алдан, Айсен Рязанскай Дьокуускай, Егор Васильев, Александр Ларионов бэлэмнэнэллэр. Айдар Рязанскай Дьулустан Сыроватскай Дьулустан Сыроватскай уолаттар быһаарыстахтарына төрдүс курукка тахсыахтара. Онон оо дьэ үчүгэй баҕатык булустаатахха бэртэ уонна охторо дуо охторо да эбитэ. Леонид Стрекаловскай. Раз кыайыыны Дьулустан Сыроватскай олус наадалаах кыайыыны Уҥалда хамаандатыгар аҕалла. Бэлэмнэнэллэр бу кэмэргэ 85 киһи Василий Местников, Вячеслав Ефремов. Дьэ хапсыһыыларбыт салгыы баран иһэллэр. Билигин бу кэнниттэн 15 киилэлээх бөҕөстөр тахсыахтара диэн буолла. 15 киилэлээх бөҕөстөргө эмиэ үрдээн тириһинэ хапсыһыылар буолуталыахтара. Ону да көрүөхпүт. Үһүс эргиирдэрэ бу билигин 95 киилэлээх уолаттар хапсыһыылара түмүктэнэн эрэр. Бу көбүөргэ былырыыҥҥы түһүлгэ Үрдээх үчүгэйдээх атахха кииртэлээн ылыллар даҕаны албаһы иһитэ оҥорботтор, сыыһата халтарыта тутуһан куоттаран кэбиһэллэр, инньэ гынан албастара тахсыбат. Чуолкайдаммакка хаалар, чуолкай барыылар буолбакка хаалаллар. Биһиги буоллаттан албас чуолкайдык оҥоһуллан, толору оҥоһуллан кыайыыны ситиһэллэрин баҕарабыт, түргэнник буоллун, сааннык буоллун, хайаан да чуолкай албастар оҥоһуллан охторсоллорун кэтэһэбит, манаһабыт үгүстэр үгүстэргэ ити кыаллыбат курдук буолуталаан ылаттыыр сорох хапсыһыыларбытыгар. Онуттан ити Холобура, билигин ити үчүгэй баҕайытык тустааччы халлааныттан ылан субуйа тарда сатаата да эмиэ кыаттарбата киһитэ бэйэтигэр тардан.